Чаҕылхай күннээх сааскы ылааҥы үтүө-мааны хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүү иһитинэр хампаанньатыгар күн ахсын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт уонна бүгүҥҥү кулун тутар уонахсыс күнүгэр дьэ сэргэх сэрэдэ күн бу хасыарда сэгэччи үөрэ-көтө тураҥҥыт биһигинниин икки чаас устата аһаҕас эфиргэ бу үүммүт үтүө хасыардабытын тэҥҥэ көрсүөҕүҥ. Бүгүн күҥҥэ эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Ньургуяна Ботуева уонна сэргэх сарсыардаҕыт эһиэхэ үгүс үтүө хонону, сэргэх үтүө кэпсээннэри аҕаларыгар баҕарабын. Буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон биһиги нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Илдьиттэргитин, суруктаргытын, хаартыскалааҥҥыт, дьэ улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох хонун баарый, хайдах олороҕутуй, биһиэгини кытары тэҥҥэ үллэстэ олоруоххутун сөп. Бүгүн биһиэхэ олус элбэх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Сэрэдэ буоларын курдук юрист сүбэтэ Тихон Дормидонтов эмиэ бүгүн биһиги эһиги ыйытыыларгытыгар дьэ хоруйдуоҕа. Онон күүтэ кэтэһэ олорорум, ыйытыыларгытын эмиэ эрдэттэн суруйа бичигэ олорорум билигин күн-дьыл туруга хайдаҕый билсиэххэ. Кулун тутар уон ахсыс күнүгэр Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 19 күнүһүн 8 градус, тымныы илин эҥэр улуустарыгар 10 күнүһүн 4, соҕуруу улуустарга 13 күнүһүн 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ 4, 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, 9, Арҕаа улуустарыгар сүрбэ 7, 18, Халыма Индигиир улуустарыгар сүрбэ 4, 14, Дьааҥыга сүрбэ 4, 18, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 33, сүрбэ 7, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар тыала суох чуумпу, Бүгүн күнүс Дьокуускайга 9 градус тымныы буолуоҕа. Дьэ, халлааммыт биллэ сылыйда, массыыналарбытыттан дьотун Наташаларын устаммыт, арыйда чэпчээбит курдук хананныбыт. Суолга иискэ массыына даҕаны элбээтэ, онон бука хуоппардар болҕомтолоох буолун, бука бары үөрэ-сэргэхсийэ туруохха, сибиэһи салгынан элбэхтэ хаамыахха, хиимиэххэ, дьарыктаныахха уонна бу күн хатыламматын өйдөөн туран махталлаахтык бу күммүтүн көрсүөххэ. Билигин хонуннар. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Адаптивнай үөрэх комплекса быйыл 35 сылын бэлиэтиир. Ааспыт сыл дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальнай бырайыагын чэрчитинэн тэрилтэ саҥа үөрэх корпуһун тутуута түмүктэннэ. Күн бүгүн манна 463 оҕо уһуйуллар, ол иһигэр 328 доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо. Ону таһынан комплекс атын да эбийиэктэрин, уһуйаан уонна интэринээт тутуута салҕанар. Бу тутуулар үлэҕэ киирдэхтэринэ, манна Саха сирин тэйиччи сытар улуустарыттан оҕолор эмиэ үөрэнэ кэлэр кыахтаныахтара. Комплекс үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, национальнай бырайыак олоххо киириитэ кинилэргэ үөрэх саҥа кыаҕын арыйбыта. Үөрэх араас программатын олоххо киллэрии, оҕолору бүтүн Арассыыйатааҕы таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бэлэмнээһин уонна да атын. Хас биирдии оҕо олоххо бэлэмнээх бу уопсастыба олоҕор сыстаҕас буолар биһи сүрүн сорукпут буолар. Онуттан быйыл күһүн балаҕан ыйыгар 200 миэстэлээх уһуйаан, 105 миэстэлээх интернат арыллыыта былааннанар. Оннуттан хас биирдии доруобуйаларын хааччахтаах оҕо олоххо сатабылын, ис кыаҕын арыйарыгар биһи комплекс тирэх булабыт. Бу күннэргэ Чурапчыга кадровай десант үлэтэ киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Кадр политикатын тула дьарыктаах буолуу киинин судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Светлана Горюшинская уонна үөрэх, наука министрэ Нюргуна Соколова спикердээх аһаҕас кэпсэтии буолла. Салгыы Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр үлэ көрдөнөөччүлэргэ Полиметалл, Норд Голд, Сахатранснефтегаз курдук улахан тэрилтэлэр кэлэн вакансияларын билиһиннэрдилэр. Маны таһынан үөрэнээччилэргэ анаан араас идэлэри көрдөрөр идэ бэстибээлигэр Үс сүүстэн тахса оҕо кыттыыны ылла. Манна 15 орто анал үөрэх тэрилтэтэ, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института маастар-кылаастары ыытта. Десант салгыы Таатта, Томпо, Өймөкөөн улууһугар айанныа. Бу тэрээһиҥҥэ оттон Чурапчы улууһун вахтовай үлэҕэ баҕарааччы, промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиэн баҕарар дьоннор көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Элбэх киһи сэҥээриитин ЛОРП уонна туохтан Ленское бассейное управление водных путей диэн тэрилтэ отборугар элбэх киһи кытынна, оннуттан дьон сэҥээриитэ улахан. Уус Алдан улууһугар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кинилэр дьиэ кэргэттэрэ тустаах ыйытыыларыгар хоруй ыллылар. Кинилэр бырааптарын көмүскүүргэ, сүбэлииргэ-амалыырга Аҕа дойду буойуннара Саха сиринээҕи кэмитиэтэ Час КСВО диэн правомобиль бырайыагын үлэлэтэр. Ол иитинэн доруобуйа харыстабыла, үөрэхтээһин, үлэ уонна социальнай харалта курдук өрөспүүбүлүкэ министиэристибэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ, байыаннай хамыыһыйа, Арассыыйа социальнай пуондатын исписэлиистэрэ нэһилиэнньэни кытта үлэни тэрийдэ. Онтон бу олох инникитин наадалаах проект. Бу Промобиль диэн группа биһир улууспута буолбатах. Манна атынааҕы улуустарга үлэлии сылдьаллар. Онон биһи дьоммут сүрдээҕин биһирээтилэр. Онно бу бүгүн көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр күнүс үс чааска Дьокуускайга баар Патриот ыччат киинигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи айылҕа уонна биһиги экологическай аахсыйа аһыллыа. Бу тэрээһин алтынньы 22 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Аахсыйа чэрчитинэн экология дьиэ кэргэнтэн саҕаланар, эдэр инспектор курдук куонкурустар, ону таһынан Арассыыйа уута, чэбэр күн аахсыйалар, сирдэри тупсарыы уонна субуотунньуктар ыытыллыахтара. Үөрэх сылын түмүгүнэн экология эйгэтигэр улахан ситиһиилээх үөрэнээччилэргэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа миниистирэ Евгений Перфильев бириэмийэтэ туттарыллыаҕа. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Сөтөгөл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, дьэһэрэккэлээччилэр хэрээккэлии дьар буолуохтаахтар. Оттон биһиги доруобуйабытыгар хаамай биллэн турар биһиги сиспит олох тутаах органмыт буолар дии. Бу испитин харыстаан, үчүгэйдик сэрээккэлээн, хамсанан, хаалыктаах хаамынан хаама һырыттахпытына биһиттэн доруобуйабыт чиҥ буолар. Билигин араас дьэ көрүҥнэр бааллар дьарыктанарга. Ол курдук дьэ Дьокуускай куоракка биир ураты бу сиһи киһи этин-сиинин тупсарар дьарыгынан аэрогимнастика диэн буолар сөп. Онон дьэ көрүөххэ. Эти-сиини ууннарыы, тыыны кытта холбоон анал ыйанар гамактар көмөлөрүнэн дьарыктааһын аэростретчинг диэн ааттанар. Манна йога, пилатес элеменнэрэ холбоһор. Бу көрүҥ чахчы олус туһалааҕын түөрт оҕолоох ийэ, уопуттаах тренер Лилия Вакумова билиһиннэрдэ. Бу гамак диэн биһиэхэ булана били көмөлөһөр курдук хэп. Көмөлөһөр диэн булана били хас хамнаныыны оҥорорбутугар холобура гамакпыт көмөлөһөн дириҥник киирэр хамнаныы. Муостаҕа били пилатес или боростой били гимнастика оҥордохпутуна буллаана киһи нагрузката үксүтүн сүһүөххэ уонна бэйэн уҥуоххар барар эбит буллаҕына бу наада буллаҕына холобура тобуккуттан көҕүрэтэр, сискиттэн көҕүрэтэр бу гамакка били ыйаһаҥҥын көҕүрэтэн биэрэр сөп. Онтон булана ыараан били дьарыктанан бардахтарына ыарахан түһүмэхтэригэр уже халгыҥҥа ыйанаҕын. Халгыҥҥа ыйанаргар булааны били таҥас үрдүтүгэр тураҕын. Ону дьэ бу туоххун охтон түһүмээри равновесиян хайымаарыгын туох баар былчынын барыта күүрэн эн бу көнө балыһыанньаҕа кэлэргэр биир да былчыны ордорбокко эрэ барыта киирсэн үлэлиир. Ол иһин булаҕына били тэҥинэн силовой да курдук буолар, уонна ууннары тардааһын да курдук буолар. Ноги раскрываем по бокам, не бойся. Ноги раскрываем по бокам, хорошо. Обняли. Ага. И даем одну руку, вторую и приземляем руки. На тыльную сторону. Ага, все, спокойно. И начинаем расслаблять. Хорошо. И встаем. Голову вниз. Ага, и ногами Аэростречинг сис араас ыарыытыгар көмөлөөҕүнэн биллэр эбит, ол эрээри тренер көрүүтүнэн-истиитинэн саҕалыыр ордук. Оттон дьиэҕэ сискэ туһалаах хамнаныыны көннөрү коврикка эмиэ оҥоруохха сөп. Сис ыарыыта били поясницанан тугунан барар дии. Ол иһин була биһи сиспит таска олоро сылдьар сөп. Ол иһин аан бастаан биһи таспытыттан үлэлээн хагалыахтаахпыт. Дьарыкка киириэхпит иннинэ били круговой движениялары оҥороммут бэйэбитин ириэрэн бараммыт дьэ дьарыкка киирдэхпинэ бу маннык коврикка муостаҕа сытан эрэммит. Тиэрэ сытабыт көхсүбүтүгэр, уҥа атахпытыгар хаҥас атахпытын уурабыт. Уонна дьэ бу маннык тобукпутуттан тардаммыт, бэйэбитигэр тардабыт атахпытын. Бу сыттахпытына биһи бу манан уунарын чувствуйдуохтаахпыт. Онтон өскө эһиэхэ били оҥорор ыарахан була биһи мана эрэһиҥкэ дуу, туох эрэ ылан тобук аннынан уган бу маннык тардар хамнаныылары икки өттүтүгэр оҥоруохха наада. Бу былаана бастатан туран биһиэхэ стабилизация тазобедренного сустава диэн буолар сөп. Бар бу маннык иилэбин, төһө тиийэрбинэн сытабын. Оны дьэ бу сытан эрэммин маннык атахпын маннык ууннары бэйэбиттэн тэйэтэммин тардабын хэп. Очо бу манан уунары биһи чувствуйдуохтаахпыт. Бу атахпыт ууннаҕына тааспытын ыытар, тааспыт босхо бардаҕына сиспит поясницабыт босхо барар диэн хэп. Аха. Дальше булааны били закрут бу маннык олорон эрэ эрийэ биэриилэр бааллар хэп. Бу холобура уҥа атахпын, хаҥас атахпын уҥа атахпар эрийэ быраҕабын. Уонна бу уҥа илиибинэн бэйэм бэйэбин олуйан бу маннык эргийэһиннэр бааллар сөп. Только бу хамнаныы буоллаҕына өскө эн протрузиялаах булахына көҥүллэммэт. Бу була протрузията хоох, көннөрү сколиоз игин эрэ туохтаах дьоннорго бассар. Аэростретчинг сискэ олус көмөлөөҕүн таһынан, эт-сиин нөҥүө киһи санаатын сайҕыыр, үчүгэй сүргэни бэлэхтиир эбит. Таҥнары ыйанан турдахха туох да атын туора санаа өйгөр киирбэт, Арай уоскулаҥ эрэ туруга эйигин кууһар. Күндү көрөөччүлэр, аэростретчинг чахчы даҕаны киһи сиһин наһаа ууннары тардар эбит. Ону ити көрдүгүт, бэйэм эмиэ холонон көрдүм, олус сөбүлээтим, астынным. Хайдах эрэ били чэпчээбиккэ уонна сарсыардаттан уһуктубукка дылы буоллум. Онон оттон сөбүлүүр көрүҥҥүтүнэн дьарыктанын, бу маннык аэростретчинг көрүҥүн эһиги эмиэ холонон көрүөххүтүн сөп, онуттан саамай сүрүнэ чэгиэн, чэбдик буоларга дьулуһуҥ. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй диэти курдук бииртэн биир саҥа сонун дьарыктар биһиэхэ үксээн, элбээн бу маннык дьарыктанар условия баар буолара олус диэн бэртээхэй. Онон дьэ дьарыктаныахха уонна турукпутун өрүүтүн тупсара сылдьыахха. Оттон дьэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны сахабыт дьоно-сэргэтэ дьэ хасырдааҕыт бүгүн хайдах саҕаланна? Оттон биһиэхэ бу илдьиттэр кэлэ тураллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Мэйик нэһилиэгиттэн суруйбуттар тыа ыалын хасыардааҥы үлэтэ, хаһаайыстыба көрөөһүнэ, аһатааһына диэн бу курдук хаартыскалаан наһаа үчүгэй дьэ хасыардаларын хаардаах хасыардаларын түһэрэн ыыппыттар. Күндү көрөөччүм, эн эмиэ күнүҥ хайдах саҕаланнаны биһиэхэ бу курдук хаартыскалааҥҥын, суруйаҥҥын биһигини кытары тэҥҥэ үллэһин дьэ уонна билигин бэрт кылгас угуйукка тохтуохпут, онтон сотору кэминэн большие вызовы диэн бу оҕолорго аналлаах хаһыс даҕаны 11 төгүлүн ыытыллар күрэс туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытары сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Ону биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна суруктаргытын, илдьиттэргитин кэтэһэбит. Барыгытын кэлбит сандал сааһынан эҕэрдэлиибин. Бүгүн наһаа үчүгэй күн буолла. Бары хайыһардаан сибиэһи бачча үчүгэй сибиэһи салгыҥҥа чэгиэн, чэбдик, доруобай буолун. Үтүө асырдан күндү көрөөччүлэр, бу үтүө саалкай күҥҥэ бары хайыһардыы тахсыы хайын диэн ыҥырабыт. Чөл олохту туһун диэн. Ура диибин мин. Күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданнан хайыһарынан дьарыктаныҥ. Үтүө сарсыарданнан Сахам сирин олохтоохторо сааскы салгыҥҥа, сибиэһэй салгыҥҥа хайыһардаан чөл олоҕу тутуһун. Үтүө күнүн күндү Саха сирин олохтоохторо бу үчүгэй баа күн тыга турарынан барыгытын хайыһарга ынырабыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр бачча үчүгэй алаас салгыҥҥа Тахан сибиэһэ салгыҥҥа хайыһардаан спордунан дьарыгыры. Үтүө сарданан күндү республикабыт олохтоохторо бары чөл чэгиэн олохтоох буолуоҕуҥ саас кэлбитинэн. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр бары бу үчүгэй күҥҥэ сибиэһэ салгыҥҥа сылдьыҥ, спордунан дьарыгырыҥ, барыгытыгар кыайыны-хотууну, үтүө аргыстаах буолуҥ. Эҕэрдэ! Наһаа үчүгэйдии үтүө хааскы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит хасыардаттан дьэ бу хантал хааспытын уруйдаан, айхаллаан, сибиэһи салгыҥҥа сылдьан уонна хааспыт өссө даҕаны бүтэ илигинэ сырылаан дии элбэхтик таһаджа айылҕаҕа сылдьан, хааман, хайыһардаан дьарыктаныахха онтон диэн истэхпитинэ биирдэ өйдөөбүппүт самаан сайыммыт кэлбит эрэ баар буолуох, онон бу буола турар түгэммитин биһиги харыстааммыт туһалаахтык атаарарга дьулуһуохха уонна наһаа үчүгэйдэ диэн тураммыт билигин амтан рубрикабытыгар Ежикейтэн бурдук аһылыгы дьэ хайдах буһарыахха үһүбүй, туох хайдах аһылыктары көрүөххэ. Бүгүн көрдөрөр бүлүүдэлэрбэр иэдьэгэй сүрүн ингредиент буолар. Бүлүүдэлэри тоҥоруохха эбэтэр тута буһарыахха сөп. Бастакы заготовкаҕа биһиэхэ наада 800 грамм иэдьэгэй, 4 сымыыт уонна туус тума. Аспытын барытын буккуйабыт, биир убаҕас маасса буолуохтаах. Ол кэннэ төһө ыларынан бурдук эбэбит. Тиэстэбит сымнаҕас, киһи илиитигэр сыстыбат буолуохтаах. Сүүрбэ мүнүүтэ сынньатан баран кыра чаастарга араарабыт уонна төкүнүтэбит. Өскөтүн тиэстэбит илиибитигэр сыстар буоллаҕына илиибитин инчэтиэхпитин сөп. Төкүнүктэрбит бэлэм буоллулар, аны ортотугар тарбахпыт көмөтүнэн кыра хайаҕастары оҥортуубут. Минньигэс көстүүлээх буоллун диэн араас сиэмэ туораахтарын эбиэхпитин сөп. Аспытын тоҥоро ууран баран хас сарсыарда аайы духовкаҕа сүүрбэччэ мүнүүтэ буһаран ылабыт. Эбиитин иһигэр араас начинкалары туттуохха сөп. Маннык иэдьэгэйдээх тиэстэ доруоһалаах тиэстэтээҕэр быдан киһи доруобуйатыгар туһалаах уонна иҥэмтиэлээх буолар. Кэлэр бүлүүдэбит минньигэһи таптаан сиир дьоҥҥо ананар. Биһиэхэ наада 400 грамм иэдьэгэй, 2 сымыыт уонна 2 улахан ньуоска саахар. Төһө ыларынан бурдук эбэбит. Тиэстэбитин сынньата түһэн баран эмиэ тэҥ чаастарга арааран төкүнүтэбит уонна салгыы иһит көмөтүнэн лэппэтэбит. Иһиппит тиэстэҕэ сыстыбатын диэн кыратык инчэтиэххэ сөп. Бэлэм тиэстэҕэ начинка кутуохпут, биһиэхэ наада буолуо йогурт уонна араас тоҥотон эбэтэр сибиэһэй фрукта. Йогурпутун кутабыт, үрдүгэр тоҥ малинаны таммалатабыт. Аспыт тоҥорорго бэлэм буолла, духовкаҕа 180 градуска сүүрбэччэ мүнүүтэ буһар. Маннык бэлэмнээн баран, кэлин бириэмэни харыстыыр курдук дьаһаныахпытын сөп. Кэлэр рецепка биһиэхэ наада 360 грамм иэдьэгэй, 2 сымыыт уонна 2 улахан ньуоска саахар. Биир маасса буолуор диэри буккуйабыт. Салгыы 200 грамм бурдук эбэбит. Бэлэм тиэстэбитин бөлүөк көмөтүнэн уһун түөрт муннук гына тэнитэбит. Тэҥ буоллун диэн кытыыларын тэҥнээн быһыахха сөп. Тиэстэбит халыҥа быһа холоон биир сантиметрга тэҥнэһэр. Үрдүн уллубут, ынах арыытынан сыбыыбыт уонна корица, саахар тамалатабыт. Экраҥҥа көстөрүн курдук тиэстэбитин эрийэн саҕалыыбыт, рулеты санатар халыып буолуохтаах. Салгыы бэлэм рулеппытын кыра чаастарга быһаттыыбыт. Эмиэ тоҥоро уурабыт уонна хаһан баҕар хостоон духовкаҕа 180 градуска сүүрбэччэ мүнүүтэ буһарыахпытын сөп. Аһаабыккыт алгыс буоллун, сиэбиккит сэниэ буоллун. Айна Егорова-Власьева, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй отоннору биһиэхэ айылҕа дьиҥинэн бэлэхтиирдии. Араас кислоталаах. Лимоннай, яблочнай, салициловай, бензойнай, ацетилсалициловай эмиэ кислота бар. Айылҕа бэйэтэ биэрбит битэмиинэ буолан биһиэхэ киирэн иҥэригэр түҥкэн матиҥэр. Эбэтэр хатыҥ хэбирдэҕин быраҕан кэбиһэбин, эбэтэр буоллаҕына бэсинньэтин быраҕабын. Бу морсу оргуппаппын аа. Витамин С исикини антиоксидант диэн буолар. Искэн ыарыыларыттан эмиэ харыстыыр биир сүрүн витамин буолар дии. Оннук Ол витамин элбэҕэ, биллэн турар, биһиги дойдубут аһыгар-үөлүгэр биэрэр. Ферментация кэмигэр манна баар витаминнэр, минераллар 5-8 төгүл элбииллэр. Оннук эмтээх холбуканы олоххо баар эбит. Аха, бу маннык. Сахабыт сиригэр үүнэр отон кыһыҥҥы хаһааспар толору буолуохтаах. Күн дэлэй биригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, бу ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ Үөһээ Дьааҥыга Арктикаҕа бу үөрэҕи сайыннарарга аналлаах иккис форум үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Бу форум аан бастакытын 2024 сыллаахха ыытыллыбыта. Дьэ, быйылгы форумга Дьокуускайтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Чурапчыттан, Эдьигээнтэн, Усуйаантан, Эбээн Бытантайтан уопсайа 300-тэн тахса киһи көхтөөхтүк кытынна. Дьулус Иванов баран көрбүтэ, истибитэ, онон дьэ көрүөххэ. Сегодня для нас знаковое и вдохновляющее событие. Мы открываем Арктический образовательный республиканский форум «Будущее арктического образования. Вопросы нового времени». Форумҥа Арктика үөрэҕин сайыннарар сүрүн механизмнар, педагогическай түмсүү Арктикаҕа уопсастыбаннай бэлитиичэскэй процесстары сайыннарыы оруолун дьүүллэстилэр. Итиэннэ орто профессиональнай уонна профессиональнай үөрэх бырагырааммаларын Арктикаҕа ситим быһыытынан олоххо киллэрии, төрүт тыллары үөрэтии боппуруостара көрүлүннүлэр. Саамай туруорсар боппуруостара диэн интернет боппуруоһа уонна кадры тиийбэтин боппуруоһа. Ити боппуруостары күүскэ көрүөхпүтүн наада. Оҕо аһылыгын боппуруоһа эмиэ манна күүскэ турар, турар ити боппуруос уонна оттон хамнас боппуруоһа. Ити боппуруостар бары оттон кэлим проблемный боппуруостар. Бүгүн эрэ турбут боппуруостар буолбатах. Ол гынан баран маннык аһаҕас кэпсэтии, маннык араас площадкаларга дьүүллэһии ол улахан суолталаах. Үөрэхтээһин кыһалҕаларын этэр буоллаххына, эбээн Бытантайга биһиэхэттэн сүрүн кыһалҕаларбытынан буолаллар. Эбээн тылын эбээн тылыгар үөрэтэр пособие, учебник бу кэнники сылларга ФГОСка эппиэттиир учебниктар суохтара буолар. Биһиги эбээн норуотун культуратын сайыннарар, илдьэ сылдьар, тарҕатар гынаттан оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн иҥэрэбит. Биһиэхэ Хакыры орто оскуолатыгар эбээн кылааһа диэн баар. Оннуттан бу эбээн тыла уруок быһыытынан бэриллэр. Иккис кыһалҕабыт ОВЗ-лаах оҕо ахсаана элбээһинэ. Сылтан сыл элбээн иһэр. Ити ОВЗ-лаах оҕо ахсаана элбиирэ биһиэхэ на качество образования эмиэ хаачыстыбабытыгар эмиэ күүскэ охсор. Олоххо приспосабливайдыыр үөрэхтэригэр көмөлөһөр гынаттан хайдах эрэ методическай көмө оҥоһуллара эбитэ буолла диэн баҕа санаалаахпыт. Сиэксийэлэр мунньахтарыгар үөрэх хаалтатын салайааччылара, оскуола дириэктэрдэрэ уонна педагогтар Арктика условиятыгар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, кадрдары сайыннарыы, тыл уонна култуура араас өрүттэрин харыстааһын уонна сайыннарыы, көс уонна агро үөрэхтээһин итиэннэ профориентация моделлэрин боппуруостарын ырыттылар. Биһиги бу Дьааҥы оройуонун администрацията, бу үөрэхтээһин салалтата, бүттүн коллектив олох күүскэ туруммуппут, чөйдүк тэрийиэхэйин диэн. Оннуттан бу бүгүн биһиэхэ биэс бу начальник кэлэн кытта сылдьар, артистка эрэ хирдэттэн буолбакка илин эҥэрдэттэн эмиэ кэлэ сылдьаллар. Уопсайа 400-тэн тахса кыттааччы кытынна уонна биһиги ыаллыы ыытар бу Эбээн Бытантай Уус-Ян оройуонуттан олох күүстээх делегациялар кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Хобур эһиги ол аата дополнительный источник эми көрдөххүтүн сөп. Эһиэхэ Арктикаҕа наһаа элбэх возможность баар. Ону таһынан форум бырагырааматыгар хас да балаһаакканан халайааччыларга анаммыт стратегическай сессия, идэ таһымын үрдэтэр куурустар, билим-методическай сэминээрдэр, иитээччилэр, учууталлар уонна педагогтар маастар-кылаастара «Арктика олоҕо» диэн дискуссионнай балаһаакка үлэлээтэ. Хоту улууска сүрүн кыһалҕа интернет суоҕа уонна кадр тиийбэтэ буолар. Алена Алексеевна Эбээн Бытантай Саккырыыр оскуолатын дириэктэрэ. Работа в России программаннан атын регионнартан учууталлары аҕалан үлэлэтэр. Былырыын миэхэ нуучча тылын учууталыгар биир миэстэ хаалан хаалбыта. Сөп жилье программаҕа куоттаран кэбиспитим да буоллар, көдьөөн-көдьөөммүн мин саха иһиттэн кыдьыккайын кэлбэтилэр. Олин быллааны Тыва республикатыттан Кызыл куораттан опыттаах учууталы аҕаламмын Тувинка учуутал кэлэн икки оҕотун кытта көһөн кэлэн билин үлэлии сылдьаллар биһиэхэ. Наһаа сөбүлээтилэр. Манна этиэх Канада төһүү күүһүнэн биһиэхэ улууспут баһылыга Иннокентий Николаевич Стручков, улуус дьаһалтата олус көмөлөһөллөр. Ити үөрэҕирии боппуруоһа уопсайынан биһи улууска наһаа улахан бастакы эмиэ күөҥҥэ турар диэххэ наада. Ол курдук была педагогическай кадрдар бастаан көһөн кэлбит семьяларга, именно ыалларга кини хаччынан көмөлөһөр. Хөп, единовременный 100 тыһыынча уонна маннык лаһынан дьиэ куоттамнаан олороллоругар арендаларын төлөһөр. Хөп, онтон биһиэхэ бу 2024 сыллаахха Кустуур нэһилиэгэр түөрт квартиралаах бюджетный үлэһиттэргэ диэн дьиэ киирбитэ. Бу форум түмүгүнэн электроннай хомуурунньук тахсыаҕа. Итиэннэ баар кыһалҕалары быһаарарга правительствоҕа уонна Ил Түмэҥҥэ тиэрдиэхтэрэ уонна федеральнай мунньахтарга туруорсуохтара. Инникитин учууталлар Арктика ассоциациятын холбоһугун тэрийэри былаанныыллар. Дьулус Иванов, Николай Потапов, Саҥа күн, Дьааҥы улууһа. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, төрөөбүт төрүт тылбытын харыстыы сылдьыаҕыҥ уонна бу күн бэҕэһээҥҥиттэн Дьокуускайга бу Ийэ тыл форума эмиэ күүстээхтик ыытылла турар. Бу оҕолорбутун салгыы хайдах төрүт тылларын сүтэрбэттэрин гына сахалыы сайа саҥаралларын гына дьэ хайдах үлэлиибитий диэн тиэмэнэн иһиттэрэн улахан күүстээх кэпсэтиилэр буола тураллар сөп. Оттон билигин биллэрии көрдөрүөхпүт. Ол курдук бу өр сылларга ыччакка хайыһары хайыһарынан дьэ үөрэтиигэ, такайыыга ыччаты дьарыктанарга анаабыт тренердэргэ аналлаах олохторун ыччаты хайыһарынан дьарыктаныыга анаабыт тренердэргэ аналлаах Саха Республикатын физическэй култууратын спордун түөлээх үлэһитэ Григорий Константинович Дьячковскай уонна Саха Республикатын физическэй култууратын спордун туйгуна Ариан Григорьевич Дьячковскай ааттарынан бу улахан хайыһарга күрэхтэһии буолаары турар. Бу өрөбүлгэ кулун тутар сүрбэ иккис күнүгэр эһиги Арктикатааҕы агротехнологическай университет бу территориятыгар хайыһардыыр трассатыгар тиийиэххитин сөп. Үтүө сырданан сонуну салгыыбын. Муус устар бастакы күнүттэн Саха сиригэр мууһунан туоруур уонна сезоннай айан суолларыгар транспорт сырыытын кыамтата сыыйан амтаан барыаҕа. Өрөспүүбүлүкэ транспорга уонна суол-иис хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, муус устар бастакы күнүттэн тимир көлө көҥүллэнэр муҥутуур уйуга 30 туоннаҕа, муус устар ахсыс күнүттэн сүүрбэ туоннаҕа тиийэ түһүөҕэ. Оттон 15 чыһылаттан транспорт бары көрүҥэр өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар мууһунан сырыы сабыллара былааннанар. Хоту уонна Арктика улуустарыгар муус устар сүүрбэһис, 25 күнүгэр түмүктэнэрэ күүтүллэр. Искэн ыарытын бохсо өрөспүүбүлүкэтээҕи диспансерга хаста салаалаах, итинтэн биирдэстэригэр түөскэ, тириигэ уонна куолайга айах иһигэр үөскээбит искэни эмтииллэр. Манна 30 куойкалаах быраастар аныгы технологиялары туттан сыл устата тыһыынчаттан тахса уустук операцияны оҥороллор. Ол иһигэр 205 операцияны ыытан, түөс искэнин хаптаталлар, Ону таһынан былчархай, тирии ыарахан ыарыыларын тылга үөскээбит искэни эмтээн үтүөрдэллэр. Бу бүтэһик бириэмэҕэ биир улахан эпэрээссийэни оҥордубут. Тылын улахан аҥаарын быһан, айаҕын аннын быһан бараммыт илиититтэн хаҥа тыл оҥорбуппут. Ол пациеммыт үчүгдүк эпэрээссийэлэнэн таххыбыта. Үчүгдүк хаҥарар уонна ыыстара тыынара билин үчүгэй туруктаах эмтэнэ сылдьар дальше. Барта искэн размертан зависигнар, стадияттан. Түөстэригэр искэн таҕыстаҕына түөһүн полностью ыспаккара учаастагын быһабыт уонна пластикалыыбыт. Үөһээ Бүлүү улууһун кытыы сытар Туобуйа нэһилиэгэр тиийэр коротковолновай радиосибээс олохтуурга пилотнай бырайыак үлэтин саҕалаата. Спутниктан сибээс араҕыстаҕына, биитэр саахал тахсар түгэнигэр олохтоохтор сибээстэһэллэригэр саппаас вариант наада буолар. МЧС кылаабынай салалтатыттан Бурлак вездеход кэллэ, Үөһээ Бүлүүгэ антенна туруоран бэлэмнээн баран, рация базаларын тиксэрэн, туоралыы соруктаах команда туобуйалаата. Бу бырайыак ситиһиилээх буоллаҕына, өрөспүүбүлүкэ тэйиччи сытар пууннарыгар туһанарга саҥа саҕахтар арыйа. Ону билигин буола бу Николай Александрович Находкин кэллэ манна Үөһээ Бүлүү улууһугар. Кини кэлэн бу билигин бэйэтин командатын кытта кэлэн бу радиосибээһи туруоран билигин манна улуус администрациятыгар уонна бу поисково спасательный отрядка базатын тугун туруоруохтаах антеннатын уонна Туобуйаҕа баран иһэн суолугун ортотугар онно эмиэ биир зимовникка эмиэ туруоруохтаахпыт дьиэҕэ. Уонна биир буолан артах МКАС диэн муниципальный комплекс аварийно спасательной служба диэн бар Туобуйаҕа. Ол онно базата туруохтаах. Уоннаттан туора буолан айанныһы дьаларыгар стационарная радиостанция бар. Ол эмиэ холобура күүс көмө буолуохтаах. Горнай улууһугар Петр Аввакумов аатынан киин библиотека ааҕааччыларын кытта сыл устата утумнаах үлэни ыытар. Биир оннук хайысханан «Дойдум талаана» диэн бырайыак буолар. Манна кыраайы үөрэтэр салаа кинигэ ааптардарын, саха суруйааччыларын ыҥыран ааҕааччыларын кытта араас тэрээһини ыытар. Ол чэрчитинэн олус сэргэх көрсүһүү Саха Республикатын народнай суруйааччыта Дмитрий Наумовтыын буолан ааста. Дмитрий Федосеевич ааҕааччыларын кытта атах тэпсэн олорон, санааларын болҕойон истэн ыйытыыларыгар хоруйдаан, истиҥ, иһирэх кэпсэтиини ыытта. Хаамай бытыа хирин олоҕо түстэ диэн аатталлар хэптэ. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына кини бу манна кэлэн именно бу тыа олоҕун тыа урукку урукку кэмҥэ холобура хэриир да кэнниттэн да буоллун бу перестройка да кэнниттэн буоллун тыа сирин олоҕун туһунан суруйуулара хаамай билигин актуальнай дии саныыбын. Именно бу итини биһиги да билиэхтээхпит уонна хаамай главное эдэр ыччаттар билиҥҥи үүнэн иһэр көлүөнэ билэллэрэ эмиэ наһаа үчүгэй буолар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, Большие вызовы диэн бу аан дойдутааҕы научнай бу эйгэҕэ холонон көрөр оҕолорго аналлаах улахан күрэс ыытылла турар. Манна номнуо сүүмэрдиир түһүмэх ыытыллан дьэ оҕолорбут түмүктүүр түһүмэххэ бу күннэргэ киирсээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол куртуһунан кэпсэтэбит Саха Республикатын Билим Дьоҕус Академиятын методиһа Большие вызовы күрэс Саха сиринээҕи күрэһин координатора Татьяна Васильева үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Аха. Уонна дьэ Майатааҕы лицей директорын солбуйааччыта Саргылана Сусина. Үтүө сырдана. Үтүө сырданан. Аха. Дьэрэ Татьяна Дмитриевна оҕолорбут таһымнара диэххэ дии үлэлэрэ дьэ быйылгы дьылга хайдаҕай номну 11 төгүлүн ыытыллар бу большие вызовы. Большие вызовы Бу бүтүн аан дойдутааҕы научнай-технологическай проектар конкурстара быйыл 11 төгүлүн ыытыллар. Ол курдук Россия 87 регионуттан, ону тэҥэ Казахстан, Киргизия, Осетия, Дагестан государстволарыттан уопсай 200 тыһыынчаттан тахса оҕо бу күрэскэ күрэхтэһэ сылдьар. Бу «Большие вызовы» конкурс учредителинэн Таланты и успех фонда буолар Сириус образовательный киин. Сахабыт сиригэр бу конкурсу билим уонна үөрэхтээһин министерствота тэрийэн ыытар. Чопчу биһиги Билим дьоҕус академията, Малая академия наук уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тэрийээччилэринэн буолабыт. Бу конкурска биһиэхэ уопсайа бу талыллан кэллилэр 204 оҕоттон саамай финалга 120 оҕо кыттыыны ылыахтара. Оҕолор темалара олус киэҥ. Ол курдук нанотехнологиялартан саҕалаан космос, куйаар темаларга тиийэ оҕолор чинчийиини ыытыахтара. Экспертарынан буолуохтара биһиги партнердарбыт. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессорско-преподавательскай састааба Ону тэҥэ биһиги индустриальнай промышленнай партнердарбыт, ол курдук Алмаз Анабара, Таас үрэх нефтегазодобыча, Якутск-Энерго, Алмаз Эргенбаан, ону таһынан атын тэрилтэлэр уонна оттон ити Россия билимин академиятын Сибиирдээҕи отделениетын институттарын учуонайдара кэлэннэр биһиэхэ экспертыахтара. Ити эппитим курдук биһиги бу тэрээһиммит олус киэҥ, хастаан этаптаах, большие вызовы уопсайынан бастакы таһымнаах перечневай тэрээһин буолар. Ол иһин түһүмэҕэ элбэх. Суперфиналга ти кулун тутар 19 21 күннэригэр бу 120 оҕо кэлэннэр Чапаева Хаҥалас улууһугар биһиги Билим дьоҕус академиятыгар кэлэн кыттыыны ылыахтара. Наһаа үчүгэй дьэ. Оҕо оҕолорго сайдарга олох күүстээх кыах бэриллэр дии. Саргылана Георгиевна, эһиги оттон оҕолор төһө кыттыылара баарый уонна түбээҕит тэрийээччи да быһыытынан холобура туох бырайыактаах кыттаары кыттаары дьаатый? Биһи буоллаҕына Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майатааҕы лицей политехническай, инженерно-техническай хайысхалаах программа развития ылыллан оҕо сөптөөх хайысханан сайдарыгар үлэлээн-хамнаан олоробут. Ол курдук биһи лицейбытыгар инженернэй Росатом, инженерно-техническай институт инженернэй кылааһа, ону таһынан Московскай физико-техническай институт анал класстара бааллар. Уонна 2001 сылтан бу целевой фонд будущих поколений өйөбүлүнэн технопарк сайдыс үлэлии турар уонна школьный бизнес-инкубатор. Сөп уонна бу инженерно-техническай хайысхалаах профильнай сменаны 2022 сылтан тэрийэн ыытабыт. Бу российскай проекка кыттаммыт профильнай сменаны тэрийбиппит. Ол курдук именно бу тыа сирин оҕотугар аналлаах профильная смена буолар. Бу ааспыт сайын Дьабыл нэһилиэгэр Илгэ сайыҥҥы лааҕырыгар биһиги инженерный прорыв диэн оҕолорго наһаа интэриэһинэй профильная сменаны ыыппыппыт. 125 миэстэлээх. Манна биһиги Амай лицейин учууталлара, педагогтара, үлэһиттэрэ, ону таһынан биһиги социальнай партнердарбыт, Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет физико-технический институт преподавателлера, институт инженерно-технический институт, институт естественных наук преподавателлэрэ кэлэннэр арааһынай интэриэһинэй интенсивтары, үөрэхтэри ыыппыттара. Ону таһынан 2024 сылтан үлэлии турар Май лицейгэр үлэлии турар шахматный центр преподавателлэрэ кэлэннэр оҕо логикатын, интеллектуальнай потенциалын сайыннарар эмиэ интенсивтары ыыппыттара. Сөп уонна бу биһиги профильнай сменабыт тыа сирин оҕотугар аналлаах буолар. Ол курдук бу профильнай смена иһинэн оҕолор үөрэнэллэр, сынньаналлар уонна сайыҥҥы бириэмэҕэ бу сайылыкка үлэлээн, сүөһү көрөн, ону таһынан оҕуруот, теплица үлэтигэр үлэлээн уонна күрү тутааһыныгар кытары үлэлээбиттэрэ. Онно бу сайыммытын наһаа үчүгдүк атаарбыппыт. Дьэ бэттэ. Ото итинниккэ ди оҕо буһан-хатан дьэ оннук салгыы бу научка эйгэтигэр, билим эйгэтигэр олох күүстээхтик киирэр буоллаа ди. Хаһыс класс оҕолор кыттыахтарай уонна хүрүннээн практическай өттүн арыйда көрөргүт буолуо ди практиката. Ото бу быйылгы большие вызовы күрэспит уратыта диэн буолар биһиэхэ оттон бу хэттистэн 11 класска диэри оҕолор кыттыыны ылаллар. Онотон быйылгы тэрээһиммит уратыта диэн большие вызовы инженернэр үөрэхтээһин сайдар саҕахтара диэн улахан форум ыытаары сылдьабыт. Бу форуммутугар биһиги ыҥырыахпыт Саха сиринээҕи политехническэй үөрэхтээһин ситимин оскуолаларын халайааччыларын, учууталларын, ону тэҥэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженернай-техническэй институттарын дириэктэрдэрин уонна индустриальнай-промышленнай тэрилтэлэрбит салайааччыларын ыҥыраммыт улахан бу форуму тэрийэбит. Онно төгүрүк остуол ыытыахпыт уонна бу платформа маннык кэпсэтэр платформа баар буолуо уонна бу инженернэй үөрэхтээһиммит сайдыы бу Саха сиригэр хайдах сайдыахтааҕын, суолларын тобулуохтара. Оттон холобурдаан оҕолор үлэлэрин этиэххэ сөп дуу, хайдах туох арыйыылар баалларый уонна бу ааспыт сылга кыттыбыт оҕолор өссө үлэлэрин дириҥэтэн чинчийэн кэлэн кыттыылар эмиэ оннук көстөр дуо диэн. Оннук бөҕө буоллаа дии. Бу оҕолор уопсайынан хас таһыллаах үлэлэрин кэлэн көмүскүөхтэрэ. Ити эппитим курдук нанотехнологиялартан саҕалаан куйаар ситимигэр холоро ити биһиги спутник ыыппыппыт дии аҕыйах сылла бу бу сылга ол туһунан игин темалары арыйыахтара оҕолор кэлиннэр кэпсиэхтэрэ уонна оттон тоҕус хайысханан барар бу туохпут көмүскээһин ол курдук агро биотехнологиялартан саҕалаан космическай технологиялар диэн хайысхалар бааллар хаҥа материаллар диэн бу хайысхалар бааллар. Оттон ити хас үлэ талыллан халгыы хайдах барыаҕай дьэ? Бу 120 үлэттэн уопсайынан син биир сылын аайы кыайыылаахтар уонна призердар халгыы Сириус образовательнай кииҥҥэ суперфиналга кытталлар. Ол курдук холура былырыыҥҥы биһиги финалиспыт Некрашев Денис диэн бу Нерюнгритааҕы үрбэ төрдүс нүмердээх научно-технологическай лицей үөрэнээччитэ. Бу кини суперфиналга ааһан, кыайыылаах буолан билигин Сириус образовательнай центрга, университетка ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьар. Уонна оттон бу конкурска кыайыылаахтар ханнык баҕар үөрэх тэрилтэтигэр киирэллэригэр эбии 10 балл эбиллэр. Ону тэҥэ Сириуска киирэр түбэлтэлэригэр 100 баллаах буолаллар. Уонна разы киирэллэр. Олох күстээх. бонус көмө буолар эбит де. Аха. Саргылаан Георгиевна, ото эһэ оскуолаҕытыттан дьэ оҕолор төһө кытталларый? Биһи сылын аайы ити перечневай тэрээһиннэргэ, то есть ити перечневай олимпиадаларга буоллу, научно-практическай конференцияларга, он ити конкурстарга биһиги сылын аайы ситиһилээхтик кыттабыт. Быйыл да араас кыта кыттаргыт буолуо дии. Ханна буоларый? Бу тэрээһиммит кулун тутар 19 21 күннэригэр Хаҥалас улууһун Чапаева бөһүөлэгэр Билим дьоҕус академиятын учебно-лабораторнай корпуһугар буолуоҕа. Оттон ити киирбит үлэлэр маннык методическай кинигэ, били усайынан кинигэ быһыытынан тахаллар дуу диэн. Ол кэнниттэн киһи хантан эрэ киһи көрүөн булуон сөп дуу диэн оҕолор үлэлэрин. Оҕолор үлэлэрин биһи кыайыылаахтар үлэлэрин бу конкурс балаһыанньатын быһыытынан биһиги бэйэбит саайпытыгар хайаан даҕаны таһаарабыт. Ону ханнык баар киһи үөрэнээччи киирэн көрүөн, истиэн сөп. Дьонон отто кыттаары уонна инникитин кыттыган баҕалаах оҕолорго ыҥырыы сүбэ курдук этиэххэ. Оҕолор толлубакка бу научнай чинчийэр үлэнэн дьарыгырыахха наада. Бу үөрэххэ киирэргэ олус үчүгэй толук буолар. Элбэх бу баалы ылыахтын сөп. Саргылаан Георгиевна. Биһиги бу профильная сменабытын инженерный прорыв диэн профильная сменаҕа оҕолорго этиэхпин баҕарабын кэлэн биһиэхэ кэлэн сынньанын, сайыҥҥытын туһалаахтык атаарын. Сөп, махтанабыт иһитиннэриитин уонна то оҕолорбут кытааттыннар дии саҥа саҕахтар, саҥа арыйыылар, саҥа ситиһиилэр кэлэ туралларыгар биһиги ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Оттон дьэ Полюс фонд гранын көмөтүнэн Алдан Хатыстырын оскуолата бэйэтэ оҥорон таһаарар мастерскайдаах эбит. Сир аһын оҥорон таһаарар Дикте диэн бырайыактан үлэ күүскэ саҕаламмыта. Үөрэнээччилэр манна сир аһыттан бордуукта оҥорон таһаарарга үөрэммиттэр тута мармелад даҕаны оҥороллор эбит, чай даҕаны оҥороллор эбит уонна хайысхалара кэҥээн билигин Аятмар бырайыак оҕолору лазернай станоктарга, термопресска үлэлэтэн бэйэ сувенирдарын, таҥастарын кытта дьэ оҥорор кыахтаммыттар. Ону оҕолору көрүөххэ эрэ. Хатыстыыр оскуолатын иһинэн Аятмар бырайыак бэһис сылын үлэлиир. Бырайыагы технология уруогун учуутала Жанна Валерьевна салайан үлэлэтэр. Үс сыл устата граннарга кыайан бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарарга кабинеты анал тэриллэринэн хааччынан олороллор. Бырайыак сүрүн сыала оҕолору урбаан хайысхатыгар угуйуу, инникитин бэйэ дьыалаларын тэринэллэригэр билиини иҥэрии. Быйыл былаана, бүтэһик былаана граммыт былаана Бу сүүрдүбүт швейная машинка вышивальная. Аха, биһи буоллаҕына манна оҕолору үөрэтэ сылдьабыт. Уонна буоллаҕына оҕолор вышивкаҕа, машина вышивкаҕа бу национальные узоры вышивкалыырга үөрэнэллэр. Аха, уонна бу проекпыт бу саҥарды то быйыл үлэлэтэн барыахтаахпыт, уонна сувенир оҥоруохтаахпыт. А так вообще биһи сувенирнай продукциянан дьарыктанабыт. Бу режущий плоттар сүүбүппүт. Бу балана режущий плоттар бу раһанай коробкалары, бу маннык сувенирнай продукциябытын уурарбытыгар маннык коробочка оҥорорбутугар туттабыт. үөрэнэн эрэбит. Ону таһынан соторутааҕыта термопресстынан бэйэлэрэ таҥастарга араас ойуулары түһэрэр буоллулар. Ол курдук бу көстөр таҥастары эбэҥки национальнай оһуордарынан киэргэттилэр. Бэл диэтэр, оскуола иһигэр кылаастар, ансаамбыллар күрэхтэһиилэргэ кытта бараары биир таҥастаналлара ирдэннэҕинэ, ыраата барбакка бэйэлэрин үөрэхтэрин кыһаларын иһигэр оҥотторор кыахтаахтар. Быйыл буоллаҕына дьоннорго эмиэ заказ оҥорбуппут. Шопер сумка, День учителя сыл аайы учителларбытыгар, ветераннарбытыгар подарок оноробут. Аха, бу стаканнар кинилэргэ аналлаах. В этом году буоллаҕына, эмиэ быйыл буоллаҕына термопресс эмиэ сүүрдүбүт саҥаны, ону буоллаҕына бу бүлүүһэлэргэ эмиэ түһэрэргэ үөрэнэн эрэбит эмиэ саҥа. Вот, бырааһынньыктарга маннык вымпел оноробут. Быйыл буоллаҕына бу режущий плотары тутуһанаммыт, маннык дядяларбытыгар подарок оҥорбуппут. Аятмар диэни эбэҥки тылыттан тылбаастаатахха бастыҥ диэн буолар. Манна оҕолор үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр сөбүлээн дьарыктаналлар. Таҥас-сап, иһит-хомуос оҥороллорун таһынан аһы-үөлү оҥорууга эмиэ бэйэлэрин холоноллор. Шоковой заморозки биһи буоллаҕына оҕолорбут манна чай оҥороллор, уонна буоллаҕына миин онорон көрбүппүт аһа туох туттарга. Онтон буоллаҕына бу сушильный аппарат, биһи манна фрукталары уонна отоннорбутун хатарабыт. Бу буоллаан аппарат именно баночкаларга хаппахтырга туох упаковочный аппарат курдук. Бу овощерезка, бу буоллаҕына котел для варки варенья уонна джемов. Сайын буоллаҕына лаарга үлэлиибин, онно сылаай оҕолору тоҕолорбут Отон сир астаан аха кэллэхтэринэ барыанньа уонна джем уонна повидло онорон көрөбүт. Оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин култуураларын көрдөрөр сувенирдары уонна бородууксуйаны оҥорорго үөрэнэллэр. Бу суолунан бэйэлэрин омуктарын уратытын тарҕаталлар, ону тэҥэ дойдуларыгар ситимнэрин бөҕөргөтөллөр. Аятмар бырайыак инникитин да өссө граннарга кыттан саҥа хайысхалары баһылыыр баҕа санаалаах. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Таатта улууһун бастакы баяниһа Андрей Андреевич Андросов төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах Таатта үрэх үрдүгэр диэн баянистар, аккордеонистар, гармонистар аһаҕас республикатааҕы күрэстэрэ ыытылынна. Сахабыт сирин ала араас улууһуттан биэһэн икки кыттааччы үс бөлөҕүнэн манна араас уустук композициялары толордулар. Сиһилии көрөбүт. Итирени киһи иһиттэ даҕаны тааттыыра үрдүнэн бу кырдалан хаама сылдьан бу мин тааттабын үрэҕим бу тура бу просто киһи иһит онно киирэр эбит олох Мин Тааттабын диэн киэн тутарга олох бастакы ырыанан мен кинини ааттыыбын. Холобур киэһэҥҥи Таатта диэн ырыатыгар киһиэхэ түптэ сыта кэлэр, уу халгынын сыта кэлэр, сүөгэй сыта кэлэр. Хайыҥын уһараҥҥа айыллыбыт ырыата ытык күөлүм үрдүгэ диэн баар Ити халаан уутуҥа кэлэ турдан наскыйан хааллаҕына онно үчүгэй баатыгылланар ырыты. Бу курдук төрөөбүт дойду кэрэтин, үлэ үөрүүтүн, таптал иэйиитин туойар ырыалар хомуурунньуктара норуоттан тахсыбыт талаан айар куттаах Андрей Андросов бэлиэ сылын дьоһун бэлэҕэ. Кини Селестанньур буолан туох ханнык баҕарар мелодияны ханнык баҕарар ырыаны таһарар буоллаҕа дии. Иннинэн биһи баҕа хоту төһө баҕарар оонньуон сөп буолааччы. Оны биһиги уулуссаларбытыттан оттон эмиэ Хүдэ баянистар тахыбыттара дибет Уйбаан Тулааһынап, кини убайа Гоша тахыбыттар ону Пытикай камприлоктан үс республика биллибит баянистар тахыбыттарыттан биһиги папаттан биһи папатыттан үөрэннэхтэрэ дии. Үһүс төгүлүн ыытыллар икки убаһа ону сэргэ ботуччу бириистэрдээх күрэх биэһантан тахса биир эйгэлээхтэри түмтэ. Дойду биллэр композитордарын бастыҥ айымньылара сахалыы саймаархай ырыа, тыыннаах доҕуһуол сүргэни көтөхтө. Сонун обработкалары иһиттибит уонна киһи үөрэрэ диэн саҥа ааттар игин сылтан сыл баар буолаллара ити буолар дөксө биир сүрүн үлэ бара турара. Баян диэн ойуурга уопсайынан ис дууһа бу. Биһиги санаабытын, дууһабытын баян музыканы тугунан таһаарыахха сөп. Бүгүн после битвы Семенова ньообутум уонна Сонатина номер 4 үс час үс час сонатина ньообутум. Бу Таатта сирэ миэхэ уопсайынан үрдээх үчүгэй быһыыны-майгыны бэлэхтиир диэхпин баҕарабын. Бу аҕыйах сыллаата мин Ньукулай Тулаһанов эмиэ маннык улахан конкурска эмиэ улахан ситиһиини ыламмын эмиэ убаһанан наҕараадан турабын. Баян угуйар умсугутар тыаһа киһини иэйиигэ кынаттыырын бу түһүлгэ көрдөрдө. Баян искусствота сайдар, саҥа үрдэллэри дабайар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Наһаа үчүгэй киһи сүргэтин көтөҕөр, дууһатын салаанньытар ити курдук дьүрүскэн музыка аптаах алыптаах эйгэтэ хас биирдии киһиэхэ бу истиҥ иэйиини, үөрүүнү эрэ бэлэхтиир аналлаах дии. Оттон республикабытыгар араас дьэнник тэрээһиннэр күннэтэ ыытылла тураллар. Онтон бу хотугу улуустарга төрүт тылы бу Арктикатааҕы форум үөрэҕи сайыннарар форум быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Бу манна дьэ түс үстэн тахса киһи кэлэн көхтөөхтүк кытыннылар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан, Чурапчыттан, Усуйаанаттан, Эбээн Бытантайтан бу форум хайдах ааспытын туһунан билигин көрүөххэ. Сегодня для нас знаковое и вдохновляющее событие. Мы открываем Арктический образовательный республиканский форум. Будущее арктического образования. Вопросы нового времени. Форумҥа Арктика үөрэҕин сайыннарар сүрүн механизмнар, педагогическай түмсүү Арктикаҕа уопсастыбаннай-бэлитиичэскэй процесстары сайыннарыы оруолун дьүүллэстилэр. Итиэннэ орто профессиональнай уонна профессиональнай үөрэх бырагырааммаларын Арктикаҕа ситим быһыытынан олоххо киллэрии, төрүт тыллары үөрэтии боппуруостара көрүлүннүлэр. Саамай туруорсар боппуруостара диэн интернет боппуруоһа уонна кадры тиийбэтин боппуруоһа. Ити боппуруостары күүскэ көрүөхпүтүн наада. Оҕо аһылыгын боппуруоһа эмиэ манна күүскэ турар, турар ити боппуруос. Уонна оттон хамнас боппуруоһа. Ити боппуруостар бары оттон кэлим проблемный боппуруостар. Бүгүн эрэ турбут боппуруостар буолбатах. Ол гынан баран маннык аһаҕас кэпсэтии, маннык араас площадкаларга дьүүллэһии ол улахан суолталаах. Үөрэхтээһин кыһалҕаларын этэр буоллаххына, эбээн Бытантайга биһиэхэ оттон сүрүн кыһалҕаларбытынан буолаллар. Эбээн тылын эбээн тылыгар үөрэтэр пособие, учебник бу кэнники сылларга ФГОСка эппиэттиир учебниктар суохтара буолар. Биһиги оттон эбээн норуотун культуратын сайыннарар, илдьэ сылдьар, тарҕатар гынаттан оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн иҥэрэбит. Биһиэхэ орто, Хакыры орто оскуолатыгар эбээн кылааһа диэн баар. Оннуттан бу эбээн тыла уруок быһыытынан бэриллэр. Иккис кыһалҕабыт овозулаах оҕо ахсаана элбээһинэ. Сылтан сыл элбээн иһэр. Ити овозулаах оҕо ахсаана элбиирэ биһиэхэ на качество образования эмиэ хаачыстыбабытыгар эмиэ күүскэ охсор. Олоххо приспосабливайдыыр үөрэхтэригэр көмөлөһөр гынаттан хайдары методическай көмө оҥоһуллара эбитэ буолла диэн баҕа санаалаахпыт. Сиэксийэлэр мунньахтарыгар үөрэх хаалтатын салайааччылара, оскуола дириэктэрдэрэ уонна педагогтар Арктика условиятыгар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, кадрдары сайыннарыы, тыл уонна култуура араас өрүттэрин харыстааһын уонна сайыннарыы, көс уонна агро үөрэхтээһин итиэннэ профориентация моделлэрин боппуруостарын ырыттылар. Биһиги бу Дьааҥы оройуонун администрацията, бу үөрэхтээһин хаалтата, бүттүн коллектив олох күүскэ туруммуппут, чөйдүк тэрийиэхэйин диэн. Оннуттан бу бүгүн биһиэхэ биэс бу начальник кэлэн кытта сылдьар, артистка эрэ хирдэттэн буолбакка илин эҥэрдэттэн эмиэ кэлэ сылдьаллар. Уопсайа 400-тэн тахса кыттааччы кытынна. Уонна биһиги ыаллыы ыытар бу Эбээн Бытантай Уус-Ян оройуонуттан олох күүстээх делегациялар кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Холобур, эһиги ол аата дополнительный источник эми көрдүөххүтүн сөп. Эһиэхэ Арктикаҕа наһаа элбэх возможность баар. Ону таһынан форум бырагырааматыгар хас да балаһаакканан халайааччыларга анаммыт стратегическай сессия, идэ таһымын үрдэтэр куурустар, билим-методическай сэминээрдэр, иитээччилэр, учууталлар уонна педагогтар маастар-кылаастара «Арктика олоҕо» диэн дискуссионнай балаһаакка үлэлээтэ. Хоту улууска сүрүн кыһалҕа интернет суоҕа уонна кадр тиийбэтэ буолар. Алена Алексеевна Эбээн Бытантай Саккырыыр оскуолатын дириэктэрэ. Работа в России программаннан атын регионнартан учууталлары аҕалан үлэлэтэр. Былырыын миэхэ нуучча тылын учууталыгар биир миэстэ хаалан хаалбыта. Сөп, жилье программаҕа куоттаран кэбиспитим да буоллар, көдьөөн-көдьөөммүн мин саха иһиттэн кыдьыккайын кэлбэтилэр. Олин быллааны Тыва республикатыттан Кызыл куораттан опыттаах учууталы аҕаламмын Тувинка учуутал кэлэн, икки оҕотун кытта көһөн кэлэн билин үлэлии сылдьаллар биһиэхэ. Наһаа сөбүлээтилэр. Манна этиэх Канада төһүү күүһүнэн биһиэхэ улууспут баһылыга Иннокентий Николаевич Стручков, улуус дьаһалтата олус көмөлөһөллөр. Ити үөрэҕирии боппуруоһа уопсайынан биһи улууска наһаа улахан бастакы эмиэ күөҥҥэ турар диэххэ наада. Ол курдук была педагогическай кадрдар бастаан көһөн кэлбит семьяларга, именно ыалларга кини хаччынан көмөлөһөр. Сөп, единовременный 100 тыһыынча уонна маны кылаһынан дьиэ куоттамнаан олороллоругар арендаларын төлөһөр. Сөп, онтон биһиэхэ бу 2024 сыллаахха Кустуур нэһилиэгэр түөрт квартиралаах бюджетный үлэһиттэргэ диэн дьиэ киирбитэ. Бу форум түмүгүнэн электроннай хомуурунньук тахсыаҕа. Итиэннэ баар кыһалҕалары быһаарарга правительствоҕа уонна Ил Түмэҥҥэ тиэрдиэхтэрэ уонна федеральнай мунньахтарга туруорсуохтара. Инникитин учууталлар Арктика ассоциациятын холбоһугун тэрийэри былаанныыллар. Дьулус Иванов, Николай Потапов, Саҥа күн, Дьааҥы улууһа. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн бүгүн сэрэдэ күн диэтибит, кулун тутар уон ахсыс күнэ. Онтон хас сэрэдэ күн саҥа күн биэригэ биһиэхэ Тихон Дармидонтов юрист сүбэтэ рубриката таххар. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ маннык диэн ыйытыыга кини хоруйдуоҕа дьиэни-уоту куортамныырга туох күчүмэҕэйдэр баалларый? Бу маны саас-сааһынан быһааран кэпсээн биэриэҕэ сөп. Онон кэтэһээриҥ уонна тута ыйытыыларгытын бу көстөр нүөмэргэ эмиэ билигин эрдэттэн суруйа олоруҥ. Бириэмэ баар буоллаҕына ыйытыаҕым, биитэр кэлэр биэриигэ. Сааскы сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр биир чаас биллибэккэ элэстэнэн ааһа оҕуста Саҥа чааска үктэннибит сарсыарда аҕыс чаас буолла. Бука барыгытыгар бүгүн күҥҥэ үлэ үөрэх күнэ таһаарылаах, айымньылаах, туох эрэ саҥа, сонун, соруктаах буоларгар баҕарабыт сөп. Бүгүн сэрэдэ күн буолар, онтон эппитим курдук бүгүн биһиэхэ сотору кэминэн юрист сүбэтэ баар буолуоҕа. Буойун мелодист Георгий Максимович Никифоров быйыл үбүлүйдээх 100 сыла онон сиэттэрэн төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгэр бу нэдиэлэҕэ бу ырыа күрэҕэр улахан тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан кини сыдьааннары кэлэн биһиэхэ сотору кэминэн кэпсиэхтэрэ уонна хатастар эмиэ үтүө сонуннаахтар. Онон дьэ ыалдьыттаарылар бу чааска кэтэһэн олороллор. Онно илдьиттэргитин эмиэ күүтэбит, ыйытыыларгытын эмиэ суруйаарыҥ диэн көрөөччүлэрбэр санатабын. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда кулун тутар 18 күнүгэр 6 чааска киин улуустарга 19 күнүһүн 8 градус тымныы, илин эҥэр улуустарыгар 10 күнүһүн 4, соҕуруу улуустарга 13 күнүһүн 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ 4, 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, күнүһүн 9, Арҕаа улуустарыгар сүрбэ 7, 18, Халыман Дигиир улуустарыгар сүрбэ 4, 14, Дьааҥыга сүрбэ 48, хотугулуу арҕаа улуустарга 33, сүрбэ 7. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспитэ, тыала суох чуумпу. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 9 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Онон чэбдик, һааскылааҥҥа сарсыарданан, сааспыт кэлбитэ кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй, дьэ күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ, онтон халы таҥаскытын эмиэ олох көрүнэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, сыыстаран кэбиһимэҥ, үчүгэйдик, тотоойутук, минньигэстик, иҥэмтэлээхтик аһыы бэйэҕитин көрүнэ, харыстана сылдьыҥ, бэйэ-бэйэҕэ уонна үтүө, истиҥ сыһыан биһиэхэ тулабытыгар баар буоллун. Оччоҕуна оттон барыта хатанан табыллан иһиэҕэ. Үтүө күнү баҕарабыт, билигин сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Виктория Готовцева үлэлиибин. Адаптивнай үөрэх комплекса быйыл 35 сылын бэлиэтиир. Ааспыт сыл дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальнай бырайыагын чэрчитинэн тэрилтэ саҥа үөрэх корпуһун тутуута түмүктэннэ. Күн бүгүн манна 463 оҕо уһуйуллар, ол иһигэр 328 доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо. Ону таһынан комплекс атын да эбийиэктэрин, уһуйаан уонна интэринээт тутуута салҕанар. Бу тутуулар үлэҕэ киирдэхтэринэ, манна Саха сирин тэйиччи сытар улуустарыттан оҕолор эмиэ үөрэнэ кэлэр кыахтаныахтара. Комплекс үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, национальнай бырайыак олоххо киириитэ кинилэргэ үөрэх саҥа кыаҕын арыйбыта. Үөрэх араас программатын олоххо киллэрии, оҕолору бүтүн Арассыйатааҕы таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бэлэмнээһин уонна да атын. Хас биирдии оҕо олоххо бэлэмнээх бу уопсастыба олоҕор сыстаҕас буолар биһи сүрүн сорукпут буолар. Онуттан быйыл күһүн балаҕан ыйыгар 200 миэстэлээх уһуйаан, 105 миэстэлээх интернат арыллыыта былааннанар. Оннуттан хас биирдии доруобуйаларынан хааччахтаах оҕо олоххо сатабылын, ис кыаҕын арыйарыгар биһи комплекс тирэх буолабыт. Бу күннэргэ Чурапчыга кадровай десант үлэтэ киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Кадр политикатын тула дьарыктаах буолуу киинин судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Светлана Горюшинская уонна үөрэх, наука министрэ Нюргуна Соколова спикердээх аһаҕас кэпсэтии буолла. Салгыы Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр үлэ көрдөнөөччүлэргэ Полиметалл, Норд Голд, Сахатранснефтегаз курдук улахан тэрилтэлэр кэлэн вакансияларын билиһиннэрдилэр. Маны таһынан үөрэнээччилэргэ анаан араас идэлэри көрдөрөр идэ бэстибээлигэр Үс сүүстэн тахса оҕо кыттыыны ылла. Манна 15 орто анал үөрэх тэрилтэтэ, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института маастар-кылаастары ыытта. Десант салгыы Таатта, Томпо, Өймөкөөн улууһугар айанныа. Бу тэрээһиҥҥэ оттон Чурапчы улууһун вахтовай үлэҕэ баҕарааччы промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиэн баҕарар дьоннор көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Элбэх киһи сэҥээриитин ЛОРП уонна туохтан Ленское бассейное управление водных путей диэн тэрилтэ отборугар элбэх киһи кытынна, оннуттан дьон сэҥээриитэ улахан. Уус Алдан улууһугар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ тустаах ыйытыыларыгар хоруй ыллылар. Кинилэр бырааптарын көмүскүүргэ, сүбэлииргэ-амалыырга Аҕа дойду буойуннара Саха сиринээҕи кэмитиэтэ Час КСВО диэн правомобиль бырайыагын үлэлэтэр. Ол иитинэн доруобуйа харыстабыла, үөрэхтээһин, үлэ уонна социальнай харалта курдук өрөспүүбүлүкэ министиэристибэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ, байыаннай хамыыһыйа, Арассыыйа социальнай пуондатын исписэлиистэрэ нэһилиэнньэни кытта үлэни тэрийдэ. Онтон бу олох инникитин наадалаах проект. Бу Правомобиль диэн группа биһир улууспута буолбатах. Манна аттынааҕы улуустарга үлэлии сылдьаллар. Онон биһи дьоммут сүрдээҕин биһирээтилэр. Онно бу бүгүн көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр күнүс үс чааска Дьокуускайга баар Патриот ыччат киинигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи айылҕа уонна биһиги экологическай аахсыйа аһыллыа. Бу тэрээһин алтынньы 22 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Аахсыйа чэрчитинэн экология дьиэ кэргэнтэн саҕаланар, эдэр инспектор курдук куонкурустар, ону таһынан Арассыыйа уута, чэбэр күн аахсыйалар, сирдэри тупсарыы уонна субуотунньуктар ыытыллыахтара. Үөрэх сылын түмүгүнэн экология эйгэтигэр улахан ситиһиилээх үөрэнээччилэргэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа миниистирэ Евгений Перфильев бириэмийэтэ туттарыллыаҕа. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, элбэхтик биһиги хаама, сиимэ, хамнана, сэрээккэлии сылдьыаҕыҥ уонна бу саҥа күн биэриигэ тренердэр даҕаны кэлэн араас сэрээккэлэри көрдөрөллөр уонна Биллэн турар, биһиги биир идэлээхтэрбит дьэ бу Дьокуускай куоракка чуолаан аһаа ханнык көрүҥнэргэ дьэ дьарыктар буола туралларын кыайа-хото сырдаталлар, билиһиннэрэллэр дии. Онон дьэ сиһи көннөрөргө, бу эт-сиин үчүгэйдик ууннарыллан бэлэмнээх дьарыктаах буоларга дьэ биир ураты саҥа көрүн аэростретчинг диэн көрүҥ баар. Бу туһунан билигин Дая Барашкова бараһырта, көрдө-иһиттэ, ону биһими көрүөххэ. Эти-сиини ууннарыы, тыыны кытта холбоон анал ыйанар гамактар көмөлөрүнэн дьарыктааһын аэростретчинг диэн ааттанар. Манна йога, пилатес элеменнэрэ холбоһор. Бу көрүҥ чахчы олус туһалааҕын түөрт оҕолоох ийэ, уопуттаах тренер Лилия Вакумова билиһиннэрдэ. Бу гамак диэн биһиэхэ булана били көмөлөһөр курдук хэп. Көмөлөһөр диэн булана били хас хамнаныыны оҥорорбутугар холобура гамакпыт көмөлөһөн дириҥник киирэр хамнаныы. Муостаҕа били пилатес или боростой били гимнастика оҥордохпутуна буллаана киһи нагрузката үксүтүн сүһүөххэ уонна бэйэн уҥуоххар барар эбит буоллаҕына бу наада буллаҕына холобура тобуккуттан көҕүрэтэр, сискиттэн көҕүрэтэр бу гамакка били ыйааһыҥҥын көҕүрэтэн биэрэр сөп. Онтон булана ыараан били дьарыктанан бардахтарына ыарахан түһүмэхтэригэр уже халгыҥҥа ыйанаҕын. Халгыҥҥа ыйанаргар булааны били таҥас үрдүтүгэр тураҕын. Ону дьэ бу туоххун охтон түһүмээри равновесиян хайымаарыгын туох баар былчынын барыта күүрэн эн бу көнө балыһаньаҕа кэлэргэр биир да былчыны ордорбокко эрэ барыта киирсэн үлэлиир. Ол иһин булаҕына били тэҥинэн силовой да курдук буолар, уонна ууннары тардаһан да курдук буолар. Ноги раскрываем по бокам, не бойся. Ноги раскрываем по бокам, хорошо. Обняли. Ага. И даем одну руку, вторую и приземляем руки. На тыльную сторону. Ага, все, спокойно. И начинаем расслаблять. Хорошо. И встаем. Голову вниз. Аэростретчинг сис араас ыарыытыгар көмөлөөҕүнэн биллэр эбит. Ол эрээри тренер көрүүтүнэн-истиитинэн саҕалыыр ордук. Оттон дьиэҕэ сиска туһалаах хамнаныыны көннөрү коврикка эмиэ оҥоруохха сөп. Сис ыарыыта били поясницанан тугунан барар дии. Ол иһин була биһи сиспит таска олоро сылдьар сөп. Ол иһин аан бастаан биһи таспытыттан үлэлээн хаалыахтаахпыт. Дьарыкка киириэхпит иннинэ били круговой движениялары оҥороммут бэйэбитин ириэрэн бараммыт дьэ дьарыкка киирдэхпинэ бу маннык коврикка муостаҕа сытан эрэммит тиэрэ сытабыт көхсүбүтүгэр уҥа атахпытыгар хаҥас атахпытын уурабыт. Уонна дьэ бу маннык тобукпутуттан тардаммыт бэйэбитигэр тардабыт атахпытын. Бу сыттахпытына биһи бу манан уунарын чувствуйдуохтаахпыт. Онтон өскө эһиэхэ били оҥорор ыарахан була биһи мана эрэһиҥкэ дуу туох эрэ ылан тобук аннынан уган бу маннык тардар хамнаныылары икки өттүтүгэр оҥоруохха наада. Бу буллаана бастатан туран биһиэхэ стабилизация тазобедренного сустава диэн буолар сөп. Бар бу маннык иилэбин төһө тиийэрбинэн сытабын. Оны дьэ бу сытан эрэммин маннык атахпын маннык ууннары бэйэбиттэн тэйэтэммин тардабын хэп. Очо бу манан уунары биһи чувствуйдуохтаахпыт. Бу атахпыт ууннаҕына тааспытын ыытар. Тааспыт босхо бардаҕына сиспит поясницабыт босхо барар диэн хэп. Аха. Дальше булааны били закрут бу маннык олорон эрэ эрийэ биэриилэр бааллар хэп. Бу холобура уҥа атахпын хаҥас атахпын уҥа атахпар эрийэ быраҕабын. Уонна бу уҥа илиибинэн бэйэм бэйэбин олуйан бу маннык эргийэһиннэр бааллар сөп. Только бу хамнаныы буоллаҕына өскө эн протрузиялаах булахына көҥүллэммэт. Бу була протрузията хоох, көннөрү сколиоз игин эрэ туохтаах дьоннорго бассар. Аэростретчинг сискэ олус көмөлөөҕүн таһынан, эт-сиин нөҥүө киһи санаатын сайҕыыр, үчүгэй сүргэни бэлэхтиир эбит. Таҥнары ыйанан турдахха туох да атын туора санаа өйгөр киирбэт, Арай уоскулаҥ эрэ туруга эйигин кууһар. Күндү көрөөччүлэр, аэростретчинг чахчы даҕаны киһи сиһин наһаа ууннары тардар эбит. Ону ити көрдүгүт, бэйэм эмиэ холонон көрдүм, олус сөбүлээтим, астынным. Хайдах эрэ били чэпчээбиккэ уонна сарсыардаттан уһуктубукка дылы буоллум. Онон оттон сөбүлүүр көрүҥҥүтүнэн дьарыктанын, бу маннык аэростретчинг көрүҥүн эһиги эмиэ холонон көрүөххүтүн сөп. Онуттан саамай сүрүнэ чэгиэн, чэбдик буоларга дьулуһуҥ. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй отоннору биһиэхэ айылҕа дьиҥинэн бэлэхтиирдии. Араас кислоталаах. Лимоннай, яблочнай, салициловай, бензойнай, ацетилсалициловай эмиэ кислота бар. Айылҕа бэйэтэ биэрбит битэмиинэ буолан биһиэхэ киирэн иҥэригэр түргэн матиҥэр. Эбэтэр хатыҥ хибирдэҕин быраҕан кэбиһэбин, эбэтэр буоллаҕына бэсинньэтин быраҕабын. Бу морсу оргуппаппын аа. Витамин С исикини антиоксидант диэн буолар. Искэн ыарыыларыттан эмиэ харыстыыр биир сүрүн витамин буолар дии. Оннук Ол витамин элбэҕэ, биллэн турар, биһиги дойдубут аһыгар-үөлүгэр биэрэр. Ферментация кэмигэр манна баар витаминнэр, минераллар, 5-8 төгүл элбииллэр. Маннык эмтээх холбуканы олоххо баар эбит. Аха, бу маннык. Сахабыт сиригэр үүнэр отон кыһыҥҥы хаһааспар толору буолуохтаах. Күн дэлэй биригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Дьэти курдук күн дэлэй биэрини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оннутун сандал сааспыт кэлэн, киһи тун доруобуйатыгар авитаминоз да баар буолуон сөп ди. Онон туох баар баар суох олох хаһааспытын, отоммутун, дьэ туох баарынан бартын хостоон минньигэстик бу курдук бэйэбитин толоруна, хааччына сылдьыаҕын уонна күн дэлэй биэрини дьэ көрөөрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа буойун мелодист Георгий Максимович Никифоров быйыл төрөөбүтэ 100 сыла буолар. Онон бу бэлиэ күнүнэн сиэттэрэн кини төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгэр бу субуотаҕа кулун тутар сүрбэ биирис күнүгэр республикатааҕы ырыа күрэҕин тэрийээри сылдьаллар кини биир дойдулаахтара уонна сыдьааттара. Онон дьэ сыдьааннара биһиэхэ кэлэн олороллор, көтөн тахсыҥ кыталыктар диэн ырыа күрэһэ буолуоҕа. Бу туһунан кэпсэтэбит. Покровскайдааҕы оҕо искусствотын киинин преподавателэ, концертмейстер Георгий Максимович Никифоров сиэнэ Нюргиана Яковлева үтүө сырданан. Сырда. Аха, сиэн кыыһа Ольга Казанова. Үтүө сырданан. Аха, дьэ уонна хос сиэнэ Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж устудьуона Богдан Казанов. Аха, үтүө сырда. Аха, сөптөрө Нюргианаттан саҕалыахха. То бастаан ута Георгий Максимович Никифоров кини туһунан де кини олоҕун дьаһан туһунан кырдык билиһиннэриэххэ. Георгий Максимович Никифоров билиилээх мелодист, самодеятельный композитор, улуу дойду улуу сэриитин ветерана. Кини булана төрөөбүтэ 1996 сылыгар төрөөбүтэ. Бэйэтэ музыкант идэлээх талааннаах этэ, онтон эрдэттэн сразу туха үөрэммитэ музыкаҕа. Скрипкаҕа оонньуур этэ, баяҥҥа да оонньуур этэ, бэйэтэ сразу ырыа да айар этэ. Курсы баяниста бүтэрбитэ эдэр сылдьан. Онтон буллаҕына киирбитэ Якутское музыкальное училище имени Жиркова, ону анал үөрэххэ киирбитэ композитордар кэннилэригэр. Гран Григорян билиилээх композиторбыт, историческое значениелаах композиторбыт үөрэппитэ кинини Гран Григорян. Онтон да, ну, бэйэтэ буллаҕына дальше үлэлии барбыта бэйэтин дойдутугар. Клубка үлэлээбитэ, культура үлэлээбитэ, ырыалары, ырыаһыттары кытта и так далее. Биһи билэбит, үчүгэйдик дьоннор бары билэллэр кини ырыаларын. Эйэ дьол иһин самый билиилээх ырыа уже гимн курдук буолбут. Хас да поколение уже ыллых дьаллар дьоннор. Хас хас эрэ кыайыы күнүгэр 9 мая ылланар. Хордар даҕаны оскуолалар оҕолоро да улахан да дьон улахан улахан дьоннор улуу ырыаһыттарбыт постоянно ыллыыр этилэр. Өтей буллан ким оперный ырыаһыттарбыт Анегина Егоровна Ильина хору кытта ыллыр этэ. Мария Евсеевна Николаева народные артисты. Уонна да атыттар. Өлүөнэ эбэкэм билиилээх ырыа. Үөрэниэхэ үүнүөхэ үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду, Өлүөнэ эбэкэм. Биһи бу гимн курдук ырыа буолбут эмиэ. Народный ырыа буолбут уже дьиҥинэн. Бары билэллэр. Онон биһи киэҥ туттабыт, гордимся. Ити ырыалары холобура кини ханна сылдьан айбыты? Ити кыайыы юбилейгар айбыта эйэ дьол иһин. Юбилей Победы. 60-е годы. Антон бэйэтэ буллаан антон точно биһи билбэт буолахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһи мин вообще кыра этим. Кини кини барбытыгар, кини эрдэ барбыта бу сиртэн. Биэн сааһыгар. В 76 году мин булан түөрт сааспар. Биһи уже дьиҥинэн били Олох кылгас олоҕолоро. Кылгас олохтоох. Эдэр киһи дии дьиҥинэн. Вот, ол иһин биһи постоянно били память курдук илдьэбит. Онна в основном биһи маамабыт Елена Георгиевна Казанова. Мен музыкант, фортепиано учутала кини булана постоянно пропагандист этэ. Кини творчествотын, кини ырыаларын постоянно көрдөрөр этэ, передачалары айбыттара, радионан, телевидениенан постоянно көстөр этэ. Кини кини үлэтэ этэ. Ольга, Отути ийэҕит туһунан дии, ийэҕит хаамай дьоттун бу материаллары Можно я по-русски буду говорить, да? Наша мама Елена Георгиевна Казанова Никифорова, у нее был псевдоним Катен Каталына, она себя так называла, да? Она всю жизнь, как говорится, пропагандировала творчество дедушки, проработала сама старшим преподавателем в детской школе искусств номер 2. Выпустила сама много учеников. Это, и сама вот она всю жизнь проводила концерт в Балаганахе, Верхневилюйске. Также первый конкурс был Хотун Белю. Ага. Там также выпустила вот книги, пожалуйста, вот этот Джол. Ага, сохраняла его сохраняла его творчество. И приумножала. Приумножала его. Это. Концерты были в ДК Кулаковского театра оперы и балета она проводила. К юбилею деда вот каждое 95, десятилетие. Каждое десятилетие проводила. Конкурсы. И работала в творчество Георгия Никифорова, она сводила и, кстати, с композиторами. Да, и, кстати, она провела на НВК Саха, была постановка оперы, первой детской оперы «Мороз Огонер» на либретто Вишкарева. Потом На Неустроева, да? Егор Неустроев сделал последнюю аранжировку. Тулуйхан. Егор Неустроев, известный композитор. Он Это сделал... была как бы беспрецедентно, как говорится, первая детская Первая. опера. Такого Мюзикл. никогда, мюзикл, можно так сказать. Вот сейчас его будут ставить тоже и в школах музыкальных, и в других. Она бу жекергеннен хемие бир музыка эйгетигер династия олата маны салганан барар де. Богдан билеген устудион де, музыкальный колледжка үйренеген, саксофон, өссө каннык инструментга оонньугуна. На фаготе он играет. Я играю на фаготе сейчас и 10 лет играю на саксофоне. На саксофоне. Ага. Билеген может да, сыграть какую-нибудь мелодию. Жара. Здорово. Ой, наһаа чуйде. А сам сочиняешь, да, мелодии? Нет, пока нет. Пока нет. А, то, Может быть, возможно, может быть, будет. Богдан и еще да. сыграет. Да. Может быть, он еще сыграет, если он получится, песню деда. Көтөн тахсын кыталыктар. Стерка. Көтөн тахсын кыталыктар, это известная песня. Взлетайте, стерхи. Дәрі Георгий Максимович Никифоров, көтөн тақсын кыталыктар, қос сені Богдан Казанов толыру тугардек. Браво! Богдан мақтал Аха, жа онна бу субботаға төрө Георгий Максимович Никифоров төрөбүт сиригер, дойдутугар, үйе билүү балағыннаах нехилегер, бу республикатағы олох улахан таханнаах ырыы күрәҕэ болаары турар, бу маны кэпсиэххэ, аха. Как раз, да, ме кэпсиэхпин баҕарабын, бу как раз биһи бараары олоробут, ити балаҕаннаахха үөһэ бүлүтүгэр. Республиканский конкурс большой вокалистов и ансамблей. Большой, там уже очень много заявок. Если кто желает тоже участвовать, можно еще подавать заявки. Организаторы Балаганахского учреждения культуры, Дворец культуры имени, имени Докторова. Там будут принимать участие в жюри известные в республике певцы, артисты, заслуженные артисты, такие как Саргалана Бугулова, например, и другие тоже музыканты. Бу билигин афиша көстө турар. Онон күндү көрөөчүлөр бут бу көстөр сигеннен кииреҥҥит, аха, заявкаларгытын биэриэххит. Биэриэххэ Именно көтөн тахсын кыталыктар взлетайте стерхи. Аха, ону хайдах буолар бу Посвящается столетию. биирдиилээн аха кыттааччыларга сүүс тыһынча диэн көрөбүт. Онна бөлөҕүнэн кыттааччыларга эмиэ сүүс тыһынча. Сүүс тыһынча. Большие призы, гран-приларга, гран-приларга анаммыттар. Тот, кто победит вокальный, солистов, среди солистов 100 тысяч рублей, и среди ансамблистов, ансамблей. Там уже 15 ансамблей уже подали заявки. суруттардылар. Да, тоже гран-при, это силами жителей села Балаганнах, бәйтин, төрәбит дөйтүтүн дьоннортан, управление культуры спонсировали, и родня, родственники, потомки. Кстати, к слову, хочу сказать, что у Георгия Никифорова, у Георгия Никифорова столько много внуков, уже 17 внуков взрослых и 40 правнуков. 40 или даже 40 с лишним. Элбэхтэр, хос сиэннэр элбэхтэр, музыка үөрэнээччилэр элбэхтэр, дочери Георгия, Георгия Никифорова, Георгиана Георгиевна, Вегабельга Баллар и Евдокия Георгиевна. Вот их тоже дети, внуки. Они Некоторые организовывают вот. Тоже принимает участие. Принимает участие активно. И там дети тоже занимаются хостенер фортепиано. Үйренелер бир ол Антон ден сен высшей школе музыки үйренмейді фортепиано. Билим боланы Китайга үйренер. Девочки маленькие хостенерами ыллылар и фортепиано ойнуулар. На других инструментах тоже занимаются. Чүйді. Онна бу жоңго хергега нехиленя хакайрын лохтоохторгар кине атын эме бу үйететер гыллаани күрестер ыры күрэхэ ыытыллар эме олус үчүгей де оннотон билгин заявкалары бериэххэ сөп диэтибитте. Бериэххэ сөп билгин. Аха, итинне хайдах буолуоҕай кинилэр хас ырыаны ылыахтаахтары уонна бу Икки ырыаны ылыахтаахтар, биир обязательно булуохтаах, Георгий Никифоров мелодиятынан. Обязательно. Оны икки сыралара бээлерин репертуардардан бээлер ылыахтаахтар. Тиби дилен толоруга де. Онтон бөлөҕүнэн. Бөлөҕүнэн точно пока кыйан эппин, билин точно билбеппин. Кеники билим. Сөп, онда түмүктэн бағахана курдук. Гыры жоңго хергега көрөчүлөргө. Ну, желаем вот в этом году юбилейном столетие – это большое событие для нас, для нашей музыкальной династии, для всех внуков, детей. Будет ряд мероприятий. Пользуясь случаем, хочу пригласить. И в Якутске, и в Покровске будут проводиться мероприятия республиканского масштаба, посвященные вот как раз-таки Георгию, да, Георгию Максимовичу Никифорову. 6 мая в Покровске будет большой концерт. Ага, приглашаем. В Покровске будет посвящено как раз-таки вот именно в день рождения. Потом будет музей открываться, да, и так далее. Жана чүгэй. Онон сүдү киһибит аата өссө даҕаны ааттана турдун, кэлин ылдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Спасибо. Бүтүһасырданан сонуну салгыбын. Муус устар бастыгы күнүттен Саха сиригэр мууһунан туоруур уонна сезоннай айан суолларыгар транспорт сырыытын кыамтата сыыйа намтаан барыаҕа. Республика транспорга уонна суол-иис хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, муус устар бастыгы күнүттэн тимир көлө көҥүллэнэр муҥутуур уйуга 30 туоннаҕа, муус устар ахсыс күнүттэн 20 туоннаҕа тиийэ түһүөҕэ. Оттон 15 чыһылаттан транспорт бары көрүҥэр республика улуустарыгар мууһунан сырыы сабыллара былааннанар. Хоту уонна Арктика улуустарыгар муус устар сүүрбэһис, 25 күнүгэр түмүктэнэрэ күүтүллэр. Искен ыарыытын бохсор республикатааҕы диспансерга хас да салаалаах итинтэн биирдэстэригэр түөскэ, тириигэ уонна куолайга айах иһигэр үөскээбит искени эмтииллэр. Манна 30 куойкалаах быраастар аныгы технологиялары туттан сыл устата тыһыынчаттан тахса уустук операцияны оҥороллор. Ол иһигэр 205 операцияны ыытан түөс искенин хаптаталлар, ону таһынан былчархай, тирии ыарахан ыарыыларын тылга үөскээбит искени эмтээн үтүөрдэллэр. Бу бүтэһик бириэмэ биир улахан операцияны оҥордубут. Тылын улахан аҥаарын быһан, айаҕын аннын быһан бараммыт илиититтэн хаҥа тыл оҥорбуппут. Ол пациеммыт үчүгдүк операциянан таххыбыта. Үчүгдүк хаҥарар уонна ыйыстара тыынара билин үчүгэй туруктаах эмтэнэ сылдьар дальше. Барта искен размертан зависит гынар, стадияттан. Түөстэригэр искен таҕыстаҕына түөһүн полностью ыспаккара участогын быһабыт уонна пластикалыыбыт. Үөһээ Бүлүү улууһун кытыы сытар Туобуйа нэһилиэгэр тиийэр коротковолновай радио сибээс олохтуурга пилотнай бырайыак үлэтин саҕалаата. Спутниктан сибээс араҕыстаҕына биитэр саахал тахсар түгэнигэр олохтоохтор сибээстэһэллэригэр саппаас вариант наада буолар. МЧС кылаабынай салалтатыттан Бурлак вездеход кэллэ. Үөһээ Бүлүүгэ антенна туруоран бэлэмнээн баран, рация базаларын тиксэрэн, туоралыы соруктаах команда туобуйалаата. Бу бырайыак ситиһиилээх буоллаҕына, өрөспүүбүлүкэ тэйиччи сытар пууннарыгар туһанарга саҥа саҕахтар арыйа. Ону билигин буола бу Николай Александрович Находкин кэллэ манна Үһэ Бүлүү улууһугар. Кини кэлэн бу билигин бэйэтин командатын кытта кэлэн бу радиосвяһи туруоран билигин манна улуус администрациятыгар уонна бу поисковый спасательный отрядка базатын тугун туруоруохтаах антеннатын уонна Туобуйаҕа баран иһэн суолугун ортотугар онно эмиэ биир зимовникка эмиэ туруоруохтаахпыт дьиэҕэ уонна биир буолан артах МКАС диэн муниципальный комплекс аварийно спасательная служба диэн бар Туобуйаҕа ол онно базата туруохтаах уонна туора буолан айанныһы дьаларыгар стационарная радиостанция бар ол эмиэ холобура күүс көмө буолуохтаах. Горный улууһугар Петр Аввакумов аатынан киин библиотека ааҕааччыларын кытта сыл устата утумнаах үлэни ыытар. Биир оннук хайысханан «Дойдум талаана» диэн бырайыак буолар. Манна кыраайы үөрэтэр салаа кинигэ ааптардарын, саха суруйааччыларын ыҥыран ааҕааччыларын кытта араас тэрээһини ыытар. Ол чэрчитинэн олус сэргэх көрсүһүү Саха Республикатын народнай суруйааччыта Дмитрий Наумовтыын буолан ааста. Дмитрий Федосеевич ааҕааччыларын кытта атах тэпсэн олорон, санааларын болҕойон истэн ыйытыыларыгар хоруйдаан, истиҥ, иһирэх кэпсэтиини ыытта. Хаамай бытыа хирин олоҕо түстэ диэн ааттыллар хэптэ. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына кини бу манна кэлэн именно бу тыа олоҕун тыа урукку урукку кэмҥэ холобура хэриир да кэнниттэн да буоллун бу перестройка да кэнниттэн буоллун тыа сирин олоҕун туһунан суруйуулара хаамай билигин актуальнай дии саныыбын. Именно бу итини биһиги да билиэхтээхпит уонна хаамай главное эдэр ыччаттар билиҥҥи үүнэн иһэр көлүөнэ билэллэрэ эмиэ наһаа үчүгэй буолар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыйытыктаргытыгар тута Тихон Дормидонтов дьэ хоруйдуур бириэмэтэ тиийэн тигинээн кэллэ. Дьиэни-уоту куортамныырга күчүмэҕэйдэр диэн ыйытыы кэлбит Тихон үтүө хасырдана. Хасырда. Дәрэ эйиэхэ истэбит. Опсайынан дьиэли наймыылаһыы ото биһиги олохпутугар киирбит ыраатта, эбиэскэй да кэмҥэ оннук көрүҥ эмиэ баар эбит. Ол иһин дьэ ити дьиэни наймыылаһарга дьэ туохха ураты болҕомтону ууруохха нааданый диэннэ эттэххэ маннык. Холобура биһиги бу дьиэ улассааччы өттүнэн көрөр буоллахпытына дьэ маннык. Холобура эбэһээт эһиги бу квартираны улассан наймыылаһан сылдьаргытыгар эбэһээт дуогабар түһэрсиэххитин наада. Договор аренды квартиры диэн буолар. Уонна онно дьэ бу төһө хаччыны төлүүргүт, ханнык коммунальнай өҥөлөр төлөбүрдэр онно төлөнүөхтээйин барыта сурулла сылдьыахта. Үксүн буоллаата арендалыыр киһи буоллаҕына коммунальнай өҥөнү үксүн ууну, итии ууну, тымныы ууну уонна бу туттар уотун төлүүр. Онтон атынын холобура бу квартира улассааччы улассыбыт киһи төлүүр. Ол гынан баран дуогабарга эмиэ эһиги атыннык эмиэ кэпсэтиэххитин сөп. Салгыы бу дуогабарга акт баар буолуохта. Ол аата бу дьиэни биэрдим, ыллым. Маннык холобура техника, маннык миэбэл, тэрийэбил игин барыта баар, тэрээбил барыта баар диэҥҥит бу холобура онно испиэһигинэн уонна хайдах кини бу адьаммыт түкээһэммит дуу саҥа дуу диэн хайдах туруктаан эмиэ барытын суруйар ордук то уонна аныгы кэм ирдэбилинэн хаатыскаҕа то смартфоҥҥа телефоҥҥа эмиэ түһэрэн ылыаххытын сөп тоҕо диэн таххаргытыгар туох даҕаны итинник холобура күчүмэҕэйдэри көрсүбэт курдук Туонна эбэһээт бу хаччыны биэрэр буоллаххытына эһиги расписка дуу, переводтуур буоллаххытына эмиэ итинник холобура бу ыйан туран оҥоруохтааххыт. Оплата за договор аренды дигин диэн холобура ыйынньык оҥоруоххутун сөп, эбэтэр расписка ылан иһиэххитин сөп. Салгыы ото онтон дьэ бу квартираны улассык биэрээччи, дьиэни уоту улассык биэрээччи дьэ туохха болҕомтону ууруон сөбүй? Ото бу уларсар киһи пааспарын көрүөхтээх, пропискатын, пааспарын, договорга ол барыта холобура эмиэ киириэхтээх. Химбиир бу баайын-дуолун барытын эмиэ итиннэ дуогабарга аакка барытын тинэппитим курдук эмиэ фиксациялыахтаах барытын. Дьиэни уларсааччы киһи буоллаҕына нолуок төлүөхтээх тоҕо диэн дохуот ылар кини бу квартиратын арендалаатаан уларсык биэрдэҕинэ кини дохуот ылар ол иһин 13 бырыһыанын кини нолуок быһыытынан дохуоттаммытын быһыытынан судаарыстыбаҕа эмиэ нолуок быһыытынан төлүөхтээх. Онтон дьэ туох диэн боппуруостары ааспыкка киирбиттэрэ дии бу Дальневосточнайынан дуу, семейнайынан дуу ылбыт квартирабытын дьиэбитин биһиги бу улассык биэриэхпитин сөп дуо диэн арендаҕа. Дьонно итиннэ бу баантан холуок барар, холобура квартираҕа игин, ол иһин итиннэ холуок ылбыт баантан игин эһиги көҥүл холобура ылан бараҥҥыт улассыаххытын сөп. Холобура ити Сбербааҥҥа, Домкликка итиннэ эмиэ согласованиены игин түргэн баайтык оҥороллор, итиннэ кнопкаба таатаххытына ол барыта тахсар. Ол иһин итиннэ холобура ол кистии хаба дьэкү билиэхтэрэ дуһуохту дии-дии холобура улассаһатааһын эмиэ күчүмэҕэйдэргэ. өйдөспөт да буолууга тириэрдиэхтэрин сөп. Холобура, нолуок төлүүр буоллаххытына, дьиэҕэр бааҥҥа холуоктаах буоллаҕына, киниттэн көҥүл ылбыт буоллаххытына, эһиэхэ холобура туох даҕаны улахан ыарахан күчүмэҕэйдэригин суох буолуохтаахтар. Тоҕо диэн бу эһиги холуоктаах бааҥҥа холуоктаах дьиэни уларыстаххытына, холобура баан көҥүлэ суох, эһиги ол дьиэҕититтэн быдьыахтарын да сөп, ставкатын да улаатыннарыахтарын сөп, ол иһин итиннэ холобура барытын бу бааны кытта хүбэлэһэн, кини көҥүлүн ылан, нолуокка эмиэ сылга биирдэ холобура 3 декларация туттарын эмиэ тоннук төлөһөн иһэргит наадаҕа уонна то үчүгэйдик утуйаргытыгар, үчүгэйдик сылдьаргытыгар ити наада дии саныыбын. Сөп, онно то ыйытыылар инньэ эбии өссө ыйытыылар киирэллэр сөп. Дьиэбин бу туттарарбар дии уларсарбар холодильник, мебель, дьыбаан алдьаммыт, кирдээх буоллаҕына ханна үҥсүүрүөбүн уонна хайда сөпкө договор түһэрсиэххэ сөбүй диэн. Ата биһи правовой государство олоробут. Ол иһин буоллаҕына дьитини сөптөөхтүк барытын сурунуохха, фиксациялыахха, хаартыскаҕа түһэриэххэ наада. Эппитим дии, бастаан киирэргэ квартираны дьиэ биэрээччи, дьиэ улассааччы хаартыскаҕа түһэрэллэр, онтон таххалларыгар эмиэ оннук хаартыскаҕа түһэрэллэр. Онтон холобура итиннэ алдьаныы, кээһэнии игин баар буолбут буоллаҕына акт толоруллар. Бу алдьаммыт акт опор чигин диэн толоруллар, икки өттүнэн баттанар. Онтон бу хоромньуну аҕалбыт киһи, хоромньуну оҥорбут киһи итини төлүөхтээх холобура сыанатынан биир изноһун игин хуоттаан туран ото холобура төлүөхтээх буоллаҕа дии. Онтон төлөөбөтөҕүн ото хукка бараҕын. Претензия биэрэҕин. Утининэ претензия үҥсүү курдук киниэх киниатыгар онтон бу суукку баран уже дитиннэ оценкалатан хайаан балдьаммытын кээһэммитин дакаастаан суутунан ирдэһиэххэ сөп. Итиннэ эбии эмиэ бу арендаҕа биэрбит дьиэбэр стиральная малдьаннаҕына ким төлүүрүй, оҥотторуй дии итиннэ дии. Ото дьитинни биричиинэ баар буолла. Холобура хүгэннэн стиральная кэрдибит киһи ким төлүүрэ биллэр буоллаҕа. Онтон техника барыта холобура бэйэтин олоҕунан олорор, алдьанар, кээһэнэр холобура. Эргэрэн даҕаны алдьаныан сөп холобура. Ол итинни дьэ биричиинэтэ чуоккай буолу. Холобура хүрбэ сыллаа истирээлнэй үлэлии туран баран алдьаннаҕына холобура эн ол дьиэ олоссубут киһиэхэр претензия биэрэр. Соҥноон кээһэр эмиэ хайдары курдук ти. Ол иһин Аны маннык кен ремонтна игин тэрилтэлэргэ итини биричиинэтин билэн баран ото иһин быһаарсыахха Налог арендаттан төлөөтөхпүнэ үлэлиир пенсионер аатыран проеһым төлөммөт буолбатах дуо диэн. Үлэ диэн атын буоллаҕа дии. Холобур, үлэҕэ эн страховой взностаргын, игин барытын бу үлэ биэрээччи барытын төлүүр. Онтон ити быстах кэмҥэ дохуот игин ылар, ону налоговайга гин биэрэр буоллаххына, онтуҥ охсубат уонна оруолу оонньообот. Эрдэттэн усен договоры кыайа тутуохха наада диэн. Ото договор эбэһээп буоллаа дии. Билигин холобур договор оһуох таххан бар диэхтэр эти. Уонна итиннэ холобур туох диэн баар дьиэ бас билээччитэ элбэх буолуон сөп. Холобура долевой игин баар буолар дии. Ол иһин буолла итиннэ договорга дьиэ улассаргытыгар ол бас билээччилэр бары сөбүлэсип буолуохтаах. Ол аата кинилэртэн кумааҕы буолуохтаах. Бу арендалыырга сөбүлэһэбин диэн маннык илии баттаах буолуохтаах да согласие. Онтон холобура билбэккэ дьалахасыныгар кэлэн ото эмиэ боппуруостар үскөхтөрүн сөп, айдаан таххын сөп. Эмиэ болҕомтолоох буолуохха наада, выписканы бэһээт көрүөххэ наада. Бу дьиэ кини бас билэр дьиэтэ дуо чахчы бу бу дьиэҕэ хас киһи пропискалааҕай, хас киһи бас билээччилээҕийин барытын барытын билиэххэ уонна көрүөххэ наада. Онтон ити мошенниктарбыт иин үөрүйэ сылдьыбыттар. Ол иһин сүрдээх эрэхтээх буолуохха наада. Сөп. Семейный мат капиталганы тиийэн кэллибитсэ. Мат капиталынан бу биирин туола илик оҕо аатыгар квартира ылыахха сөп дуу диэн атын ыйытыкка кэллэ. Мат капитал диэн ото хокуон быһыытынан холобура бу дьиэ кэргэҥҥэ өйөбүл буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына дьиэни уоту мат капиталынан ылар буоллаххына бу дьиэҕэ баар бары дьиэ кэргэн чилиэттэригэр өлүүлүүгүн. Соҕотох оҕоҕо эн хайдах да өлүүлээбэккин. Холобура, түөт буоллахтарына түөккэ үллэриллэр, үс буоллахтарына үскэ үллэриллэр. Онтон холобура үллэрэн бараннар, соглашениеннан бу оҕоҕо барытын дарии гыныахтарын сөп. Оҕо төрүөҕүттэн налог да төлүөн сөп, бас билээччи да буолуон сөп, массыыналыан да сөп, квартираланыан сөп. Ол көҥүллэммит. Ол гынан баран кини бу баайын дуолун уонаҕа сааһын туоллаҕына эрэ бас билэр буоллаҕа дии. Онно онтун атыылыан иҥин сөп. Ол иннинэ холоро төрөппүттэрэ опека органнара игин кыттыһыылаах буолар. Сөп. Оннук гыныахха сөп гынан баран итиннэ ити бастаан өлүүлэй дуолялыыгын, онтон ол дуоляларын дьэ бу оҕоҕо бэлэхтиэхтэрин сөп. Биир гынан хообура кини соҕотох бас билээччи буоларын. Бэт кылгастык дии бу хаҥа квартирабын ыллым диир уонна ремоннуурбар бу хос истиэнэтин улаатын улаатыннаран алдьатан аха ремоннуохпун сөп дуу диэн. Ото онно холобур көҥүл наада. Реконструкция дуу, перестройство дуу буоларыгар холобура олохтоох дьаһалтаттан мэрияттан да көҥүл ылан, уведомление ылан, техплан оҥотторон холобура оҥороруҥ, хокуону тутуһан олороруҥ ото бэйэҕэр да үчүгэй буоллаҕа дии. Иннэ холобура переустройство игин сокуону хоохтук хайаатаххын хокуону туспакка гыннаххына эппиэтинэс көрүллэр административный уонна дьэ төттөрү төнүннэр диэхтэрэ хуутуна хайдах буола буолбутун баарын. Сөп. Аны били суукканнан бу дьиэни туттарыы айдааннаахтар диэн тиэмэн өттө эмиэ аныска хаһаанарбыт ту хайдах тужа көрүөхпүт дии Тихан. Бириэмэбит аха ыган тиийэн кэллэ. Аха Тихаҥҥа махтал. Онон кэлэр эрдээҕи эмиэ көрсүөххэ диэри диибит. Сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу курдук ыйытыыларгытын биһиэхэ чубэтик суруйалларым. Онон маннык Тихан кэлин биһиэхэ кэпсиир сэһэргиир буолуоҕа. Онон махтанабыт. Тихаҥҥа үтүө күнү баҕарабыт. Билигин угуйук. Өссө төгүл сэргэ хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон хака херэ кычахчы даҕаны бу үлэһит, үлэҕэ бэриниилээх, туруу үлэһит дьонунан баай буолар дии. Олортон биирдэстэлэ биһиги биир дойдулаахпыт, сахаттан бастакы уонна Арассыыйаҕа биир бастакынан үлэ дьоруойа, үлэ албан аатын уордьанын толору кавалера, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Михаил Николаевич Готовцев быйыл 80 сааһын туолла. Кини бу үлэлээбит сылларын тухары сүөһү ахсаанын элбэтиигэ, ынах үүтүн таһымын үрдэтиигэ уһулуччу ситиһиилээх уонна үлэҕэ чахчы даҕаны бэриниилээх киһи буолар сөп. Онон биһиги ытык киһиэхэ Михаил Николаевичка чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт уонна бэйэ доруобуйаҕын олох үчүгэйдик көрүнэҥҥин уонна эйиэхэ өссө даҕаны үтүө, чаҕылхай түгэннэр үксүү туралларыгар баҕарабыт уонна биһиги эйигиннэн олус диэн киэн туттабыт. Сөп. Аха, дьэ инньэ диэн тураммыт билигин Полюс фонд диэн гранын көмөтүнэн Алдан Хатыстырын оскуолата бу ити тыа хаһаайыстыбатын тиэмэтиттэн биһиги тэйбэппит. Оҕолор бэйэлэрэ мастарыскыайдаахтар, манна дьэ арааһы бары оҥорон айан тутан көрөллөр. Аха, уонна бэйэлэрэ манна мармелад тоҥону оҥороллор, чэй даҕаны оҥороллор уонна Аятмар диэн бырайыак оҕолору лазернай станоктарга термопресскэ үллэтэн бэйэ сувенирдарын, таҥастары кытта оҥорон таһаараллар. Онон дьэ билигин оҕолорбутун көрүөххэ. Хатыстыыр оскуолатын иһинэн Аятмар бырайыак бэһис сылын үлэлиир. Бырайыагы технология уруогун учуутала Жанна Валерьевна салайан үлэлэтэр. Үс сыл устата граннарга кыайан бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарарга кабинеты анал тэриллэринэн хааччынан олороллор. Бырайыак сүрүн сыала оҕолору урбаан хайысхатыгар угуйуу, инникитин бэйэ дьыалаларын тэринэллэригэр билиини иҥэрии. Быйыл былаана, бүтэһик былаана граммыт былаана бу сүүрдүбүт швейная машинка вышивальная. Аха, биһи былаана манна оҕолору үөрэтэ сылдьабыт. Уонна буоллаҕына оҕолор вышивкаҕа, машина вышивкаҕа бу национальные узоры вышивкалыырга үөрэнэллэр. Аха, уонна бу проекпыт бу саҥардыы то быйыл үлэлэтэн барыахтаахпыт уонна сувенир оҥоруохтаахпыт. А так вообще биһи сувенирнай продукциянан дьарыктанабыт. Бу режущий плоттар сүүбүппүт. Бу балана режущий плоттар бу разные коробкалары бу маннык сувенирнай продукциябытын уурарбытыгар маннык коробочка оҥорорбутугар туттабыт. үөрэнэн эрэбит. Ону таһынан соторутааҕыта термопресстынан бэйэлэрэ таҥастарга араас ойуулары түһэрэр буоллулар. Ол курдук бу көстөр таҥастары эбэҥки национальнай оһуордарынан киэргэттилэр. Бэл диэтэр, оскуола иһигэр кылаастар, ансаамбыллар күрэхтэһиилэргэ кытта бараары биир таҥастаналлара ирдэннэҕинэ, ыраата барбакка бэйэлэрин үөрэхтэрин кыһаларын иһигэр оҥотторор кыахтаахтар. Быйыл буоллаҕына дьоннорго эмиэ заказ оҥорбуппут. Шопер сумка, День учителя сыл аайы учителларбытыгар, ветераннарбытыгар подарок оноробут. Аха, бу стаканнар кинилэргэ аналлаах. В этом году буоллаҕына, эмиэ быйыл буоллаҕына термопресс эмиэ сүйдүбүт саҥаны, ону буоллаҕына бу бүлүүһэлэргэ эмиэ түһэрэргэ үөрэнэн эрэбит эмиэ саҥа. Вот, бырааһынньыктарга маннык вымпел оноробут. Быйыл буоллаҕына бу режущий плотары тутуһанаммыт, маннык дядяларбытыгар подарок оҥорбуппут. Аятмар диэни эбэҥки тылыттан тылбаастаатахха бастыҥ диэн буолар. Манна оҕолор үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр сөбүлээн дьарыктаналлар. Таҥас-сап, иһит-хомуос оҥороллорун таһынан аһы-үөлү оҥорууга эмиэ бэйэлэрин холоноллор. Шоковой заморозки биһи буоллаҕына оҕолорбут манна чай оҥороллор, уонна буоллаҕына Мин ону онорон көрбүппүт аһа туох туттарга. Онтон буоллаҕына бу сушильный аппарат биһи манна фрукталары уонна отоннорбутун хатарабыт. Бу буоллаҕына аппарат именно баночкаларга хаппахтыырга туох упаковочный аппарат курдук. Бу овощерезка, бу буоллаҕына котел для варки варенья уонна джемов. Сайын буоллаҕына лаарга үлэлиибин, онно сылаай оҕолору тоҕолорбут отон сир астаан аха кэллэхтэринэ варенье уонна джем уонна повидло онорон көрөбүт. Оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин култуураларын көрдөрөр сувенирдары уонна бородууксуйаны оҥорорго үөрэнэллэр. Бу суолунан бэйэлэрин омуктарын уратытын тарҕаталлар, ону тэҥэ дойдуларыгар ситимнэрин бөҕөргөтөллөр. Аятмар бырайыак инникитин да өссө граннарга кыттан саҥа хайысхалары баһылыыр баҕа санаалаах. Николай Федоров, Александр Жуков, Саҥа күн. Чара? Аха, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги студиябытыгар дьэ хатастар кэллилэр. Ол курдук, Хатас сопхуос үлэһиттэринэн аатырбыта диэн бу олох киһи киэн туттар, улахан кээмэйдээх, сабыс саҥа дьэ кинигэ буруолуу ытар дьэ кинигэ биһиэхэ кэлэ сытар. Ол курдук бу кинигэни мунньан, оҥорон таһаарбыт дьон биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Бэтэрээн учуутал Агафья Баишева Түһэ Раиса Аргунова, Бүгүн буолуохтун уонна библиотекарь Валерия Корякина. Аха. Сөп. Раиса Михайловнаттан саалыахха дьэ бу сыалай бэйэтэ оттон история буоллаҕа дебат да чөлүгэр кинигэни мунньаан дьэ материаллары таһаарыах диэтэххэ оттон элбэх киһи араас кыта маннык кыттыһан үлээбит буолуохта. Туох ханааттан бу маннык кинигэ хайаан да тахсыахтаах диэн үллэстигити. Оттон биһиги сопхуоспут тэриллибитэ 65 сылын туолбута, 2005 сылга. Ол но анааммыт биһиги олох хайаан даҕаны бу биһиги сопхуоска үлэлээбит үлэһиттэри хайдах даҕаны бэлиэтиэхпитин, кинилэр тустарынан элбэҕи суруйуохпутун наада диэн ханааттан мунньустаммыт бу кинигэ таһаарарга ханаммыппыт. Хаҕалаабыта оттон биһиги халайааччыбыт Петр Анатольевич Баишев этии килэрбитэ. Онуттан биһиги бары өттүттэн өйөөбүппүт. Уонна оттон биһиги сопхуоспут, Хатас сопхуос республикаҕа аатырбыт улахан сопхуос этэ. Уонна биир хаамай аатырбыта диэн этэргэ диэри дьахтар киһи салайан Федорова Прасковья Павловна 33 сылы быһа салайан бу сопхуоһу олох атаҕар туруоран, сайыннаран республика эрэ буолбакка Сэбиэскэй Союзка диэбиккэ диэри тиийэ хайыннар аатырдыбыта. Уонна оттон киниэхэ төһүү күүһүнэн үлэһиттэр буоллахтара. Ол иһин бу сопхуос үлэтин суруйан биһиги олох сыахтар үлэлэрин, отделениелар үлэлэрин барытын көрдөрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Ол иһин оннук былааннааммыт үлэбитин саҕалаабыппыт. Манна хаамай хопхуос үлэлээн турбут кэмигэр этэргэ диэри тыһыынча киһи үлэлээбитэ диэн хымыйа буолбатах тыһыынчаттан тахха киһи үлэлээбитэ уонна ыанар сүөһү эмиэ тыһыынча ыанар сүөһү баар буола сылдьыбыта, живкомплекс тутуллубута, свинокомплекс тутуллубута. Аны Хатас сэлиэнньэтин сайдыыта бу хопхуос сайдыытын кытта тэҥҥэ хаампыта. Биһи лиэкпитигэр, кырдьык дэриэбинэбитигэр бастакынан же гаастааһын буолбута, бастакынан таас дьиэлэр тутуллан барбыттара, бастакынан улахан таас хотоннор тутуллубуттара. Онон оттон биһиги суолбут асфальтламмыта, хайдыыны Көрбүппүт, ол оннук сайдыы барарын бу хопхуоһунан билбиппит. Оччотугар отто Хатас нэһилиэгин историята эмиэ барта мантан хибэстээх хитимнээх буолла дии. Агафья Поликарповна дьэ материал хомуйуутугар олох күстээх үлэ барбыт буолуохтаах, дьэ хасыһыы, архыыптары кытары тэҥҥэ да буоллун, уонна дьону кытары тэҥҥэ үлэлэстэххитти. Нэһилиэк дьонун эргэтин кытта. Бу кинигэҕэ оти Хатас сопхуоска үлэлээбит дьоннорбут бары киириэхтээхтэр диэн санааттан оҥоһуллубута. Аны биһиги аан бастааҥҥы туохпут былааммыт маннык 1960 сылтан 99 сылга диэри үлэлээбит бары үлэһиттэр бары киириэхтэрин наада диэн оннук сыаллаах соруктаах үлэлээбиппит. Ону аан бастаан син биир ол «Кутой есть кутой» диэн кинигэ курдук оҥоруохтаах этибит справочный курдук. Онтон бу дьон үлэ бастакы чааһа барыта сыахтар үлэлэрин туһунан ити туох чааһа барытын ахтыылар. Онтон иккис чааһа курдук бу дьоннор бу үлэлэрэ дьоннорбут биографиялара. Ону бу Хатас сопхуоска үс отделениенан үлэлээн олорбута. Хатас сопхуос саамай улахан, Табаҕа уонна Пригород. Манна киирдилэр 1056 киһи. Онтон холобура Хатас сопхуос 903 киһи, 910 Хатастан, онтон Табаҕаттан 903, Пригородтан 503 киһи киирдэ. Ону таһынан холобура испииһэгинэн киирбит дьоннор үрдээх элбэхтэр. Бу интэриэһинэй диэн бу манна биир да сыл үлэлээтин, үйэлэрин тухары да үлэлээтиннэр бары киириэхтээхтэр диэн сыалтан оҥорбуппут. Барыларын хуһуох да дьоммутун дьонноруттан, аймахтарыттан, оҕолоруттан, сиэннэриттэн хомуйан хаартыскалаан барытын киириэхтээхтэр диэн оннук бэйэбит баҕаран туран үлэлээтибит. Өссө даҕаны дьиҥэр өссө элбэх киһи хаалан хаалла. Ол гынан баран оттон сүрүн үксэ киирдилэр. Манна ааҕан көрдөххө дээх элбэх киһи үлэлээн ааспыт. Аны интэриэһинэй диэн Хатас куораттан чугас буолан билигин даҕаны Хатаска республика араас муннугуттан кэлэн олохсуйан олороллор. Ол курдук отчоттон оннук эбит. Гинэ пригородка үрдээх элбэх киһи араас областартан, араас крайдартан кэлэн олорбуттар. Онно оччотооҕу Советский Союз били 15 союзный республика баар эбит була. Ол республикаттан кэлэн олохсуйан олорбуттар. Табаҕаҕа булааны үксэ Хаҥаластан кэлэн олорбуттар эбит. Итинник үрдээх интириэһинэй. Киһи үлэлии олорон Суйуу историята эмиэ көстөн кэллэ дьэ. Оҥоро олорон наһаа интириэһинэй эбиттин киһи хайырса. Ону таһынан буллаҕына били араас үрдүк үрэхтээх, араас идэлээх дьоннор кэлбиттэр. Ол кэлэн барана бары бу хопкоска үлэлии оннук иҥэн хаалбыттар. Холобура киһи били маннык ааҕан көрөн баран үрдүк үрэхтээх учууталлар, библиотекардар, металлург, музыканнар, байыаннай үрэхтээх киник дьоннор үрдээх элбэх эбиттэр. Ону хас биирдии киһини ааҕан көрөн баран наһаа даҕаны интэриэһинэй дьылҕалаах, араас дьылҕалаах дьоннор кэлэн олохсуйан олорбуттар. Киһи бу кинигэни ааҕан үрдээх элбэҕи билэр. Валерия дьэ бэйэҥ бу эдэр киһи дьэ ыччат хараҕынан көрдөххүнэ эмиэ олус элбэҕи арыйдаан. Аха, миэхэ буоллаана аан бастаан этиэхпин баран мин аан бу бастакы опытым хэп кинигэ таһаарарга. Онно бу улахан олох кинигэ таххарыгар олох долгутуулаах миэхэ Хатас кинигэтэ совхоз кинигэтэ таҕыспытыгар онно эдэр көлүөнэттэн этиэхпин баҕарабын бу ахтыылары хомуйар бириэмэтигэр биир киллэрбитигэр ааҕар буоллахпыт хас киһи аайы уонна бу толкуйдаан көрдөххө барыта үлэ элита буолан билиҥҥи үйэҕэ буоллаан барыта аппарат хаҥа олох туох условия бөҕөтө буоллаҕа дии ол СССР бириэмэтигэр үлэтин элии үлэтин ынырык элбэх этэ буолуон ону ааҕаммыт ынырык дьибиргээбиппит ону этэбинэ наһаа да олох ыарахан кэмнэр буолан ааспыттар буолан иһэн син совхоз маннык улаатан сайдан хатаспытын сырдатан өрө маннык тутан биэрбит сайдыыга кэлбит Онно буоллаҕына бу кинигэ таҕыс таҕыспытынан этиэхпин баарабын эдэр бу ханыыбын да бу эдэрдэргэ өбүгэлэрин ханаан төрөппүттэрин ханардатар курдук инники көлүөнэҕэ оҕолорбутугар. бу кинигэ наада буолуо диэн. Тоҕо диэтэргэ хатастар үксү бары аймахтарбыт, улахан аҥаара аймахтар буоллахтара дии. Онно эдэр көлүөнэбит биир барыларын билбэттэр. Онно буоллаҕына бу кинигэҕэ аймахтарын билэллэригэр наһаа үчүгэй. Холобура мин улахан аҥаарын билбэтэх этим. Онно кинигэ оҥоһуутугар онно билбитим. Үчүгэй. Оннук ээ, онон дьэ хатастары түмэ тутар кинигэ буоллун. Төһө элбэх экземплярынан таҕыстын? Тахха турарый? Онтон дьиҥэр 400 экземпляр тахсыахтаах. Ол гынан баран билигин биэһэн түөт таҕыста. Ону биһиги бу үнүр кинигэбит все-таки бастакы буруолаан тахсыбыт күнүгэр презентацияламмыт, баар кырдьаҕастарбытын ыҥыраммыт, кинилэргэ туттартаатыбыт. Аха, наһаа үчүгэй. Эҕэрдэлиибин уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ үтүө холобур буолуохтун. Онон көлүөнэ хитимэ ити курдук өссө даҕаны ситимнэһэ турарыгар баҕарабыт уонна дьэ үтүө күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит.